chuakmi zong rak kan chuah chuak chuak pah ko hna selaw kan caan a tlin cang caah tuchun caan tiang damnak kan hrawmh i amah thangṭhat kho dingin caan ṭha kan petu kan Pathian a hmasa bik ah min thiang thangṭhat si ko seh. Tuchun zongah amah thangṭhat kho dingin rak chuak khomi pumpak nan dihlak cung le online in a kan telpimi chungkhar pumpak cungah Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pe ko hna seh. Tuchun hi Calvary sang caan hman caan si. Keimah hi chairman ka si. Kan pumhhruainak ah Baibal Thiang rel ding hmun hnih ah kai thim i ka van rel lai i hramthok thlacam nih kha hramthoknak thla kan campiaknak si te lai. Ngah ngah ko. Okay. Pakhatnak ka thimi Johan dal 6 29. Jesuh nih cun a leh hna i, Pathian nih tuah hna seh ti an duhmi hna cu rian cu hihi a si: A thlahmi zumh hi, tiah a ti hna. Cun pahnihnak cu Salm 138 caang 3 tiang. Bawipa nangmah cu ka lungthin dihlak in kan lawmh. Nangmah cu Pathian hna hmaiah kan thangṭhat. Na biakinn thiang hmaiah ka kun i na min kan thangṭhat. Zeicahtiah na dawtnak cu a fek i zumhawktlak na si. Nangmah le na nawlbia cu a sang bik an si kha na langhter. Kaan auh tikah na ka leh, na ṭhawnnak in na ka thawhter. Thiang kan relmi a thar in Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thawknak thla kan pekpiaknak si lai. Dawtnak le zaangfahnak an khammi kan biakmi kan Pa Pathian. Bawipa, nifatin kan nunnak cu Bawipa lam lam na kan hruai i Bawipa pakhat cio Bawipa siang kan hak siseh Bawipa pakhat cio rian an ṭuan khawhnak nangmah nih na kan telpi i Bawipa harnak chung nan kham kan lung lawm. Ka biakmi kan Pa cu silo nihin chun caan zongah Bawipa nangmah kan ram tikah Bawipa thinlung thiang tein Bawipa kan thangṭhat i Bawipa a dong tiang Bawipa kal lakah zeihmanh hnawhnak um lo tein Bawipa nangmah thangṭhat khotu kan si khawh nakhnga nangmah nih kan nunpi. Bawipa cu silo Bawipa tuzaan zongah camhmangtu hna nih Bawipa an camhmang hna cu Bawipa tlamtling tein hman i Bawipa a kan lakah Bawipa buainak in hmanh te Bawipa nangmah nih nangmah nih hmang hna law Bawipa nangmah nih umpi ko hna rong Bawipa thawngṭha chimtu hna zong nih Bawipa chim tikah Bawipa thlarau tau Bawipa tau thai khotu si i Bawipa a ngaitu zong nih Bawipa thinlung tak te an ngeih khawh cio hna hnga nangmah nih pumpak pakhat cio Bawipa kan nunnak ah nangmah nih kan kalpi. Tuchun caan nangmah nangmah nih khut chungah kan in chanh. An kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min kan Pa Pathian. Hramthawknak thla kan campiaktu cungah kan i kan i lawm tuk. Kan caan amah ning te si ko lai. Thawngṭha chim dih tik lawng ka dir ti lai. Kanmah le kan caan hmang kho ding Bawi Khrih min kan sawm hna. Kan zate kan ṭhutnak hmun in a dir kho kan rak dir hna lai. Thangṭhatnak hlasaknak kan peh lai. Timhcia ka si timi kan rak peh hna lai. kir lai lo. A rawkmi nunnak, a pialmi zumhnak, a tlaumi thlarau na sin phakpi ṭhan ding, Bawipa ka nun hi bang. A buaimi thinlung, a dermi thazaang, a zawmi nunnak na sin phakpi ṭhan ding, Bawipa ka nun hi bang, timhcia ka si. Chiatsernak zong teipiak a si cang. Fapa nih luatter mi cu an luat cang. Ka leiba a cang, a thisen sungin ka Bawi Jesuh Khrih a sunglawi dawtnak sual chiatsernak zong teipiak a si cang. Fapa nih luatter mi cu an luat cang. Bawi lam kei ca nuamnak na dawtnak lila na langhter. Ka thlarau hla sa, Hallelujah, thangṭhatnak vialte kan pek. Zohhmanh tlang kan lung ai thawh, Khiarang puan lo. Hallelujah, thangṭhat u, Hallelujah, thangṭhatnak vialte kan pek. Thangṭhatnak vialte kan pek. Kan zate kan ṭhu hna lai. Sile hmaisabik ah caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tu kan hnulei zarh kha kan hnulei zarh tu zarh le hmai June thla ka ti lai cu June thla chung paohpaoh hi keimah sii cawnpiak ding ka si. Van kei ka chim dingmi hi Khrihfabu le mission ti si lai. Mission hi Khrihfabu kong hi zarh thum hrawng ka chim lai i mission hi zarh thum hrawng ka chim te lai. Le kan hnulei zarh kha ka dam deuh lo caah kai pum kho lo i ka tlolh ni hi Pastor Van nih a van ka chawn i kha a chimmi ah khan tampi cu kan van i hrawm cang. Kan hnulei zarh a chimmi ah khan local church kan timi Khrihfabu local church kan timi ah hin zeitindah a kal ning a si? Khrihfabu kan timi hi universal church kan ti i vawleicung ummi zumtu vialte hi kan dihlak tein Khrihfabu cu kan si ti kha pakhat cu a hung si. Nangmah pakhat he keimah pakhat he pumpak cio he Khrihfabu universal church tiah kan i ti. Cucaah vawleicung ah Muslim ram ah si zongah khoika khoika vawlei killipi Tuluk ram si ah kemkik lo ummi Khrihfa vialte khi kan dihlak in i Universal Church timi Jesuh i a Khrihfabu kan si ti kha hika hmun ah van chim kan duh. Cucaah cun Khrih i nan u nan nau a ti tikah Paul zong nih nan u nan nau hna sinah a ti lengmang tikah khin khi hna khi zumhnak ah kan u kan nau an si ti kha ka hmun ah van chim van langhter kan duh. A pahnihnak ah hun chimmi local church kan timi cu atu bantuk local church ah denomination tampi um Baptist kan um Presbyterian kan um Methodist kan um a phunphun kan um cio hna i kan i lo cio lo kan theology a khat lo kan doctrine pawl a khat lo kan leadership zong a khat lo a bikin kan nih Baptist hna cu local church autonomy ti si i hi kanmah CBC Khrihfabu he ahohmanh nih a kan ukmi kan si lo i kanmah tein hi Khrihfabu zapi hnatlaknak in Pathian duhnak kawl in ai ṭhi ai hruai i mipi duhnak in a kalmi mipi hnatlaknak maw Pathian duhnak in mipi hnatlaknak in a kalmi kha aa ṭhihruaimi kan si ti kha hi local church i ṭhihruai ning kong le tlawmpal umkal ning kong kha Pastor Van nih kan hnu i a kan cawnpiakmi te kha tlawmpal te van kirpi ṭhan hna ka duhmi si. Kha kong kha tampi kei chim kai timmi si lo. Ka chim dingmi tuchun ah hin i ruah ṭi hna tuchun ah ka chim dingmi cu Khrihfabu muisam zeidah a si ti what is church membership timi pawl kha tlawmpal ka kemh khawh tawk. Khrihfabu zeidah a si zeidah a si lo timi kha tuchun ah hin tlawmpal ka chim lai. Cun hmaizarh ah Khrihfabu member le member hna i kan ṭuanvo hi zeidah a si timi kha kan chim ding khi a si te hnga. Cun zarhnolh lei khin cun mission kan si lai i khi pawl khi a biapi deuh tein kan chim te ding si lai. What is the mission of the church timi le one mission together, integrating mission into local church timi le cu khawh cun discipline timi church discipline kong hi tlawmpal kan van pe ton te dingmi kha hong si ti kha van chim ka duh. Kha ka bia kha hong sa ko seh law Khrihfabu hi zeidah a si zeidah a si lo timi kha van langhter ta ka duh. Pakhatnak ah Khrihfabu ti a sullam cu Pathian kawhmi mibu tinak a si. Jesuh Khrih cu ka khamtu le ka bawi a si, a thihnak ah ka thi ve, a thawhṭhannak ah ka tho ṭhan ve ti a zummi hmunkhat te aa pummi kha Khrihfabu tiah atu local church kan timi cu si. A zummi paoh kha universal church kan si i aa pummi paoh kha local church kan si tinak kha a hung si. Biakam Hlun i kan chim a si ahcun amah Hebrew cun Gahal ti a ti i Pathian hmai ah aa pummi Israel bu tinak si Deuteronomy a ngan pali ah khin a um. Cu khawh cun a dangdang zong a um. Biakam Thar i kan chim si ahcun Biakam Thar nih Greek nih cun ecclesia tiah a kawh i Pathian nih call out tiah khan Mirang nih le Pathian nih a dang te a kawhmi hna tinak kha si. Mizo holh cun kawhhran an ti i a hran tein a dang te kawhmi tinak khi Khrihfabu a sullam cu a si ti kha pahnihnak ah van chim ka duh. Ecclesia timi Khrihfabu timi hi Biakam Thar ah hin voi za le voi 12 hrawng Paul nih voi za le voi 12 hrawng um i Paul nih hin voi 90 hrawng hi a hman. Cun a dang pawl nih hin a tangmi kha an hman. I Bible ca chung i Gospel cauk zongah hin kan hmuh khawh Matthai ngan 16 ti bantuk ah Khrihfabu chung i sualnak a um tikah zeitindah nan handle lai ti bantuk kha Jesuh Khrih cawnpiaknak zongah khan tampi kan hmuh khawhmi si. Cun Khrihfabu timi hi Kuarikan ti zong an no i Pathian ukmi Pathian ta Bawipa ta tinak a si. Cucaah cun Khrihfabu hi aho ta hmanh a si lo, a ngeitu taktak cu Pathian ta a si. Mission zong hi aho ta hmanh si lo, Pathian ta a si. Voi tampi cu ownership kan i cuh tawn. Hi Khrihfabu cu keimah ta, khi keimah ta kan timi lungput khi a ngaingai tak ti ti lo cun a chung i a fale dirhmun na chimmi cu a hmaan nain nangmah nih na thawkmi le nangmah nih na dirhmi le nangmah na ngeihmi a si lo ti kha hi Khrihfabu kong ah hin van chim van langhter ta ka duh. Thatlang peng ka chim si ahcun TABC Vanzang tlang Korea ti an rak i kawh i mah khi Korea timi khi atu Korea zatkan Korea khi si loin atu i mah hi Greek biafang Korikon timi biafang an rak lakmi si an ti. Mah cu a sullam cu Vanzang tlang Thantlang peng Vanzang tlang hi Bawipa ta a si, Pathian ta a si ti a min an i sakmi khi si. Cucaah Khrihfabu kan timi hi Pathian ta a si. Bawipa ta cu ahohmanh nih hrawk hna hlah seh a timi kha hi Khrihfabu Pathian nih an nunnak pek a dirhmi hi ahohmanh nih a ṭhet lei le a rawk lei si loin a ṭhantertu a dirkamhtu ding zong kan si Bawipa ta dakaw a si ti hi kan fian dingah van chim ka duhmi si. Khrihfabu timi hi church timi local church le church timi biafang thengmang te si lo hin biafang dangdang a hmanmi tete um pah. Tahchunhnak ah Pathian thimmi miphun, the chosen people, John, Pathian thimmi miphun, Pathian a ngeihmi Pathian ta, minung Pathian minung hna, Pathian cawkmi Pathian ta a simi mibu, the holy nation, a thianghlimmi, a thiangmi miphun, Pathian innchungkhar, the family of God, cukhon the body of Christ, Pathian pum, Khrih, Khrih i a pum nan si. Cukhawh cun mithiang mi hna rammi the citizen of saint, Jesuh Khrih nupi, cun Pathian mei inn nan si ti bantuk kha Bible chungah hin tampi Khrihfabu he pehtlai in a langhtermi biafang kha tampi um. Khrihfabu sinak ding ah thil pali a herh an ti. Mah cucu pakhatnak cu oneness in Christ. Mah cu zei a si kan ti si ahcun Khrihfabu CBC member he zoh hmanh u law a khua aa khat lomi lawngte kan si. A tlang aa khat lomi tampi kan um. Cu khawh cun kan muisam zong aa khat lo. Ai dawh deuhmi tor le cheng kan um, ai dawh lo deuhmi tor le cheng kan um ṭhiam. Kha kan i khat lo. A niam deuhmi kan um, a sang deuhmi kan um. A pumrua ṭhapi kan um, a der deuhmi kan um, hme deuhmi kan um. Kan muisam zong ai khat lo, kan khua zong ai khat lo i i dannak ti kan i dang leng luang. Sinain Khrihfabu ahcun kan dihlak in Jesuh Khrih ah pumkhat kan si. The body of Christ, Khrih ah pumkhat kan si ti kha chim ka duh. Cucaah Korin chung zongah ti lengmang mi Jesuh Khrih nan lu a si le a chung i ummi vialte hi a pum chung ummi hliah le cang nge nan si caah nan i dannak kha si loin Khrih chung tu ah nan i khat dih i nan dihlak in aho ca hmanh si lo nan lu a simi Khrih ca tu ah khan nan cawl lai ti kha a kan cawnpiak. Cucaah kan Khrihfabu ah Laitlang na ratnak Khrihfabu na local chat ma na ruahnak ma na lungput ma na uar ning na uar lo ning kha kan i dang leng luai la a phung si sihmanhsehlaw kan i khahnak cu Khrih ah kan i khat. Cucaah kan i dannak kha biapi ah chia lo kan i khahnak Khrih tu kha biapi ah chia in kar a hlang dingmi kan si ti hi kan theih dingah chim ka duh ṭhan. Pahnihnak ah Holy the separation one tinak si. The separated one timi a sullam cu i ṭhen tinak a si. Cucaah Khrihfabu chungah hin Bawi Jesuh Khrih cawnpiaknak gospel cauk chung Matthai, Mark, Luke chung zong kan hmuhmi cu Khrihfabu chungah sualnak a tuahmi nan si ahcun pastor te nih va kal u va cawnpiak hna an duh lo le upa a sawm hna u cu an duh lo si le nan Khrihfabu in va chuah hna u. Cucaah Mirang Khrihfabu chan ahcun a cheukhat evangelical Mirang Khrihfabu chan Khrihfabu ahcun member he duh te paoh luh khawh nga lo. Kan i Lai Khrihfabu ahcun member he minung i tel lo zong kan lut kho, phone kan chawnh hna, ka lut kan ti, thlacamnak zong kan chuak lo, pum zong ah kan chuak lo, hika i certificate peknak zong kan chuak lo, cawnpiaknak zong kan chuak lo, member te hna kan lut tawn. Sihmanhsehlaw Biakam Hlun le Pathian bia ning le New Testament le atu i church history tuanbia kan zoh tikah kum zabu pakhatnak hrawng kan zoh tikah nihin American Khrihfabu cheukhat kan zoh tik zongah member he a sokmi paoh nih luh khawh si lo. Kan zumhnak na pom maw? Kan theology na pom maw? Khrihfabu i sika hin na zul kho la maw? Na cohlang maw? Thawhlawm hi punghman tein na pe la maw? Cheuhra cheu ka ti punghman tein na pe la maw ti kha an i hal bak i an pek lo sual a si ahcun member zong an dawi mei hna. Kha ka hei langhter duhmi cu Khrihfabu ah khan zeitluk in dah thianhlimnak timi le kha bantuk Pathian lei kap ah i biataknak kha an neih ti kha local chat i a muisam cu si. Le kan i CBC Khrihfabu te zei tiang dah kan si timi tu cu ne hnu ah va te seh law cucaah sualnak he cawhmeh duh paoh i ṭhutdirnak cawlcangh khawhnak a si lo Khrihfabu timi kha van langhter ka duhmi si. Catholic Catholic ti a sullam cu Khrihfabu cu vawlei mi vialte caah a si. Biakam hlun ah ka sim si ahcun Israel mi Pathian nih a thim hna Israel mi hmang in vawleicung pumpuluk caah a si. Biakam thar ahcun nangmah le keimah hmang in mi vialte caah a si ti kha langhter ka duh. Apostolic lamkaltu hna cawnpiak ning in a dirmi lamkaltu hna cawnpiak ning tein a dirmi a si. Khrihfabu hi Bible cawnpiak ning le Jesuh cawnpiak ning tein a dir ding a si i vawlei lei ṭhanchonak le vawlei lei ruahning hmuhning hin ai hruaimi a si bal lo. Pathian bia lonh in Khrihfabu ai hruai kho lo, a kal zong kal kho lo ti kha hika hmun ah van langhter ta ka hon duhmi a si. Khrihfabu hi zeicah dah a dir? Mah hi kong te hi van chim ka ngaih ngaimi pakhat si. Saupi chim awk um natein tawi tein ka chim lai. John Piper nih article a ṭialmi kong ah hi cauk te hi tlawmpal discussion van i tuahpi hna ka duh. Pathian nih hin Khrihfabu a dirhnak le minung a ser tikah zeicah dah a ser ti si ahcun amah thangṭhat dingah a ti. Bible ca Exodus a ngan pariat am hi pakhat khi va zoh u law. Then the Lord says to Moses, Pathian nih Moses sinah khan a chim ti hin a ti. Go to Pharaoh and say to him, Pharaoh sinah khan va kal law va chim. This is what the Lord said, let my people go so that they may worship me. Ka mi Israel mi kum zali le kum 30 chung sal i a tang cangmi hna kha Bawipa nih tihin an ti hna tiah va ti hna. Ka mi Israel mi vialte kha sal an tannak chungin chuak hna seh law cuticun an ka biak khawh lai a ti. Pathian nih minung a ser zong hi amah thangṭhattu dingah a ser. Pathian nih Khrihfabu a ser zong hi amah thangṭhattu dingah a ser. Cucaah Khrihfabu rian cu pakhatnak bik ah Bawipa sunparnak pek thangṭhat hi a si. Cucaah member nan luh tikah nan rian ngan bik cu zeihmanh si lo. Pathian thangṭhat bak a si. Bawipa thangṭhatnak in na rat ṭung lo, na thangṭhat ṭung lo a si ahcun na nganh bak a dihlak a dang pawl na tuahmi pawl kha cu follow up lawng te si. Cucaah cun member CEBC member na luh le cangka in local chat in na luh le cangka in Na tuahmi cu let my people go so that they may worship me. Keimah kha an ka thangṭhat khawh lai ti. Cucaah member dihlak ngakchia bik nupi bik tiang kan rian ngan bik cu Bawipa thangṭhatnak i rat hi a si. Bawipa thangṭhat hi a si. Pathian sunlawih hi a si. Cucaah micheu nih cun thangṭhat hi ngol hmanh hna seh law kannih cu i forh chin lengmang u sih. Cuticun Bawipa zeicahtiah Bawipa ni a nai tuk cang ee. Cucaah CEBC Khrihfabu nih hin cun local chat dangdang zong nih hin an herh bikmi hi cazin a si lo. Member pa zeizat dah kan si timi cazin hi an herh bikmi a si lo. Phaisa zeizat dah an thawh timi zong kan herh bikmi si lo. Kan herh bikmi le kan duh bikmi le Pathian nih a duh bikmi cu Bawipa thangṭhatnak ah rak ra u, Bawipa thangṭhatnak pek u ti hi Bawipa nih Khrihfabu a ser hnawh chan a si. Khrihfabu kan dir tik zongah Pathian thangṭhatnak ca a si ding kha pakhatnak cu si ko ti kha langhter ka duh. Pahnihnak cu Pathian nih a kan fialmi a mission rianṭuannak ding caan a si ee ti. Atu Genesis ngan pakhat 28 zongah kan zoh tik a si ah Pathian nih amah thangṭhattu dingah kan ser i cun thei va tlai u law vawlei cung khuazakip ah va khat u law va uk u ti kha si i Matthai 28 thleikua pakul zongah a timi cu va kal u ka zultu ah va ser hna u miphun vialte kha tipilnak va pe hna u law kan chimhmi kan cawnpiakmi vialte hna va cawnpiak hna. Tu atu a ra ding ka chimmi what is the mission of the church? Khrihfabu i a mission zeidah si timi ah khin minung tampi nih mission kan ti tikah kan tuahmi paoh kha mission ah kan ruah. Kan tuahmi paoh mission a si lo. Thil ṭha Pathian cawnpiakmi Jesuh Khrih cawnpiakmi ai tel nain Jesuh Khrih nih a biapi bik mission kong ah the local church i a mission taktak zei a si ti si ahcun make my disciples ka zultu ah nan va ser hna lai i tipilnak nan va pek hna lai i kan cawnpiakmi vialte hna hi nan va cawnpiak hna lai ti kha Pathian bia nih a kan cawnpiakmi a si ti kha van langhter ta ka duh. Kha caan minute 15 ti si minute 2 a duh. Caṭialtu pawl tampi nih caan ṭialmi chungin hite ka van lakmi si. Min cheukhat cu Khrihfabu hi Khrihfabu biakinn an kalnak cu some people go to the church for theology. Mi cheukhat cu biakinn an kalnak cu Pathian bia ruangah a si, Pathian ruangah a si ti. Sihmanhsehlaw mi cheukhat cu some people go to the church for society. Mi cheukhat cu an miphun sinak maw siloah thil dangdang ruah ah biakinn a phanmi biakinn a kalmi an si. Mi cheukhat cu Khrihfabu hi Bawipa thangṭhatnak caah Khrihfabu an dir i Pathian bia Bawipa thangṭhatnak Khrihfabu chatpaleng an tuah i sihmanhsehlaw mi cheukhat cu Pathian si loin pengtlang khuami tonnak ding caah Khrihfabu an dir tinak si. A cheukhat cu Pathian thangṭhat ruah ah biakinn an phan sihmanhsehlaw a cheukhat cu Pathian thangṭhat ruah ah si loin thil dangdang ruang tu ah biakinn an phan. A cheukhat cu Pathian thangṭhatnak ruah ah Khrihfabu member an la. Sihmanhsehlaw a cheukhat cu life insurance bantukin thi le lo chiat ni ṭhat ni zohkhenhnak men ah member an la. Hi ca an ṭialmi a tangah tam deuh tein ka chim te hmanh lai. Le cucaah Pathian Khrihfabu a dirnak le Khrihfabu i kan luhnak le Khrihfabu member kan sinak cu zeidang ruang hmanh ah a si lo. Pathian thangṭhatnak caah a si i Bawipa rian ṭuannak ding caah a si ti kha a bik in hi a muru pahnih he tuni caan ah van chim van langhter ta ka duh. Thaizing hmaizarh lei ah zeidah Khrihfabu he a si lo, zeitindah a kal timi vialte kha tam deuh chim khawh kan zuam ṭhan te lai. Cu vial cu hong si seh, tampi lunglawmhnak ka ngei. Lo. Kan zate thangṭhatnak sa dingin dir kho dir hna usih. Lawmnak thlam ka lung chungah um Jesuh ceunak caah hi ceunak nih nakin ceu deuh ka lung chungah um mawi lawmnak lawmnak sung bik keimah lung chung a lawmnak. chungah khan thangṭhat ruahchannak umnak dawtnak ka lung ah a um i atu le hmailei ca ca lunglawmhnak kha ka ngei. Mawi lawmhnak lawmhnak sung bik hi mah lungchung aa lawmhnak a um. Jesuh ceunak a lang tikah lawmhnak ka lung chungah khan. Tuchun kan zapi nih Baibal ca kan rel dingmi cu Luka ngan 20 a hme pakhat in pariat pariat tiang sala kan rel dingmi tlangpi Jesuh cu a nawl ngeihnak kha an hal. Kan dih tikah Bawipa thlacamnak kan peh ṭhan te hna la kan hmuh ahcun kan dihlak rel hna sih. Nikhat cu Jesuh cu biakinn i mi zapi a cawnpiak lio hna le thawngṭha kong a chim lio hna ah tlangbawi upa pawl le phungbia cawnpiaktu saya hna le upa pawl kha an ra i, "Hi thil tuah khawhnak dingah hin zei nawl dah na ngeih? Aho nih dah nawl an pek kan chim?" an ti. Jesuh nih a leh hna i, "Bia pakhat in hal ve hna ning. Johan nih tipil pek khawhnak nawl a ngeihmi kha Pathian sinin a hmuhmi maw a si, minung sin i a hmuhmi dah a si ka chim tuah u," tiah a ti hna. Annih cu pakhat le pakhat kha an i al i, "Zeitindah kan ti lai? Pathian sinin kan ti ahcun, a si ahcun zeicahdah Johan cu nan zumh kun lo a kan ti lai? Minung sinin kan ti ahcun, hika i a ummi vialte nih hin Johan cu profet si hrimhrim tiah an zumh caah lung in Cucaah an i thawh i, "Khuazei in dah a hmuh kan hngal lo," an ti. Cun Jesuh nih a sinah cun, "Zei nawl in dah hi thil hi ka tuah hna ti kha kan chim ve hna lai lo," tiah a ti hna. Vancung khua i a um kan na min upatnak um ko seh, na pennak um cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tal ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Thawngthanhnak kan rak pe lai i tuzing hi thawngthanhtu kan secretary te an dam set lo ruang le chungkhar lei rian herh an neih caah keimah nih ka van thanhpiak hna lai ti kha hmasa van chim ta ka duh. Hmasabik ah caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Biakinn ah a rak chuak khomi nan dihlak cungah kan lawm. Online in a rak pum khomi, a kan zohmi, a kan telpimi nan dihlak cung zong ah kan lawm ti kha van chim kan duh. Ah, tuchun ah kan sin ah rak kan pumpi khomi hmun dang ka dang in nan um si ahcun zaangfahnak tein nan ṭhutnak hmun in rak kan dirpiak dingah Bawi Khrih min kan van sawm ta hna. Hmun dang ka dang kan pumpi mi. Eh, ka hin van dir tau lo aw. Tha kut beng tau su lo. Hi ka hnu lei zong ah si. Ka hin pulpit cung lei hi Reverend Noel Ling si caan zong kan hman piak lai cung kan lawm. Ka khin thlang lei kam khi van zoh ta hna law. Salai pu pu zong kan ti lai Za Ceu Lian chungkhar an si. An nu khi Dr. Sangkung teicia fanu si Canada lei in an kan tawn lio si tampi kan lawm ti kha van chim kan duh. Cun ka dang kha ka van in thei kho deuh hna lo i kan i lawm tuk ti te kha van chim kan duh. Tuzing ah kan pumnak caan kan hmanpiaktu worship committee siseh, music lei, media lei, caan hmangtu vialte nan cungah kan i lawm ti kha van chim kan duh hmasa in. A hlei in lenglei ah atu kan pum chungah hin kan himnak dingah security ṭuanvo kan laktu a kan lakpiaktu kan upa hna nan dihlak cungah kan lawm ti zong kha van langhter kan duh fawn. Tuzing ah pulpit cungah hi dawh ngai in pangpar nan hmuhmi hi ka hin Pi Par Hluan Borkunu nih an ṭhitumnak camtuak a kum zeizatnak ca chim duh rua lo tu hi an lunglawmhnak hrawmpinak le cun hika hin Pu Mang Hram Kung le Pi Hlawn Kip Tlem nih an fapa Mang Vel Lian kum khat tlinnak ca hi pangpar an kan tuahpiakmi si an cungah kan lawm tuk ti kha van chim kan duh. Nizan ah ṭhitumnak a kan tuahpiaktu hna Hika hin ṭhitumnak chungkhar thar kan dinpiaktu hna kan chungtel chungin Pica Hlei Zing le Heaven Lian, cun Lalzabat le Zamen Ṭial an cungah Khrihfabu nih kan lawmhpi hna ti kha van chim kan duh i hmailei chungkhar thar an dirnak ah Pathian nih lamhruai ko hna seh ti kha van chim kan duh. Hika hin ka ṭial lo nain thawngṭha pakhat ka hin kan pastor Van Ṭha Kam Thang le Borkunu kan ti lai cu tu hi fapa te tuzing ah fapa an ngei ti kha thawngṭha kan thei kut beng ta hna usih law. Atu hi sizung an um lio si cu lawng si loin assistant kan secretary Pu Cung Hu zong tu fanu te an ngei ti kha tuzing ah thawngṭha kan thei tu sin tu hi member thar fanu fapa rosung kan ngei ti kha kan thanh hna kan duh. Kum khat ah voikhat CBC USABT meeting tuahnak kha 27 in 29 meeting tuah a si i tlamtling tein nizan ah khan tuah khawh a si. Kan Khrihfabu zong in palai pastor te kan i tel kho. Tlamtling ngai in tuah khawh a si. CBC USABT nih a khiahmi chungah Khrihfabu zong nih biatak ngai in ṭan lak i cawlcang a haumi um i cucu hika in EC le kan pale hna nih an van ceih ṭhan hnu ah bupi sinah thawngthanhnak zong a um ṭhan te lai ti kha van chim kan duh. Kan hnulei zong ah an than cang i ka hin CCI nih tuahmi ṭin tukzuamnak ah kan Khrihfabu nih pakhatnak kan lak i keimah zong kai tel ti kha nan duh le kut van beng ṭhan u law. Cun hika hin kan Christian Ministry CM kan fale cawnpiaktu hna saya sayamah te ritthit kha tlamtling tein an tuah kho ti kha thawng kan van thanh duh hna. Tuzan lei hi Nubu Gospel le kanmah OC upa hna kha meeting kan ngei lai i a telmi paoh kan tan ta ding si lai ti kha van thanh hna kan duh. A bikin nubu kha nan tlawm deuh tawn rua i nubu tel theng zong si loin nu paoh cu tel khawh si thlacawn khawh si lai ti kha sawm kan van i duh hna. EC meeting kha hmaizarh lei ah a si lai i thla ni nga ah khin kha khate kha EC upa zong hmaizarh lei ah meeting kan nei te lai ti kha van thanh hna kan duh. Kan thanh cang nain van thanh ṭhan kan duh. Kan motor ṭha ngaimi hi biakinn nakin a herhmi nan um deuh men lai ti kan ruah caah ven meng thong sawm nga le thong nga lawng a tli rihmi ṭha ngaimi thil phurhnak zong a ṭha khakha thong 13 lawng kan zuar tu he duhmi caah a duhmi nan um si ahcun kan OC sin kan OS sin ah rak chim te ulaw cawk khawh zau si lai ti kha van in thanh hna kan duh. Thaizing ah hin kan mino hna hruainak in CDM kan ram chung cawlcanghnak caah hika hin fanfare phaisa kawlnak kha an tuah lai i hika hin mino a huami paoh ai manmi paoh rak chuak te ulaw ti kha sawm kan duh hna i a rami paoh a phaisa fang in case in ken khawh rak zuam te u ti kha van in thanh hna kan duh. Innleng zongah khan an van hmuh lai i atu lio CDM cawlcanghnak ca kan mino hna nih angki an tuahmi kha um i zun khat ah fangkul te lawng si cawk piak khawh cio zuam hna lo ti kan duh ngai. Kei zong kaa cawk cang le tuzan le hi pakhat ka cawk ṭhan lai. A ṭha ngai, a hruk zong nuam. Khakha kan ram atu lio buainak hi kan dirkamh hna tinak langhnak zong kha si. A ṭhat a ṭhat lonak hmanh in kan a hruk ah khan zeitluk in dah kan ram harnak tongmi hna kan dirpi hna ti langhnak kha si caah cawk khawh kha i zuam cio ti kha van forh ṭhan hna ka duh. Hmaizarh kha tlangrian hi kan Khrihfabu hi biakinn zong ngan thil tampi tuah ding um i tlangrian kan herh ngaingai. Hika hin office lei le pastor te lawng nih ṭuan awk ṭha lo. Tlangrian volunteer kan herh peng caah pahra in zanlei 5 tiang khi tlangrian chuah rih ding kha hrih si i voi linak aa manhmi paoh tlangrian chuah khawh rak zuam te ti kha kan in sawm ṭhan hna kan duh. Tunai ka thanh bantuk khan zun thla ninga kha EC meeting kan neih ding si lai i agenda paoh kha cu upa sinah pek ding si te lai. Hihi a herh ngaite kan tam ve cang i office lei nih zuldawi har ngai i kanmah chungtel chungin biatak tein vai ah kan nan kan bawm an hau. Kan i thial tik a biapi in address kan i thial tikah office sinah hika in thawng kan theihter hram u. Nan phone ai thlen tik zongah khakha nan address le nan phone ai thlen kan thei lo ahcun biaknak lei in len ding maw siseh pal le chawnh duh tik zongah khakha palh fawi ngai hmuh khawh lo fawi te. Cun cheuhra cheukhat check kan tial tik zong khan address in dawi a si tawn i hihi address ai thlengmi paoh kha zangfahnak tein biakinn ah update thawng rak kan thanh hram lengmang u ti kha than kan duh. Cun Viber ah siseh hika hin thawng thannak te zong kha zapi tel khawhnak tuah a si caah cu i ai tel lomi nam suam si ahcun hika hin ṭuanvo ngeitu office lei zong chim hna ulaw Viber thawngthanhnak te kha na khum hna lai. Kan Khrihfabu kong ah thawngthanhnak te kha Viber ah ṭial lengmang si, thawngṭha kong zong kha rel khawh lengmang si lai cakah cun tel khawh rak zuam cio ti kha kan van in sawm duhmi hna si. Cun bu dang ṭhial kong hi than ca nuam lo nain na ṭhial lai ti cu kan zum lo. Sinain khuadang hna ai ṭhialmi kan um, ar inn te bantuk rian ruangah ai ṭhialmi kan um tikah khakha kan i theih hna lo ahcun member ah nan um peng. Pakhat khat thil a ton tikah a laklawh ngai. Nan kal um nan um cianak nan vai ṭhialnak Khrihfabu le kanmah hna kha nan sining hna kha i cu hau deng kan um a luan cia thil ah. Cucaah cun nan ṭhial tikah thawng kan thanh hram u zaangfahnak tein cuka kan ṭhial cang cu Khrihfabu ah member kan lut cang ti te kha rak kan thanh hram u ti kha nawl kan duh hna. Khikhi a ra lai dingmi vei kha kan cawlcanghnak ding si. Hika hin kan building hi loan tam ngai leiba tam ngai kan ngei rih i tukum ah biakhiahnak bantukin zarhkhat ni hlawh te kha i tho rih ko seh ti kha thawng thanh si. Tho cangmi tampi nan um. A tang rihmi zong thawhpiak hram kan zuam rih ko u. Tukum pi hi cu kan tho ti men lai lo tiah kha zumhnak kan ngei i khate kha van kan zuampiak hram ko u ti kha van chim kan duh. Hika kan gym ah hin nikhat ni in ningani tiang zanlei 2 in 7 tiang rong hi cu lentecelh khawh si dawh si. Ka hin lentecelh duhmi cu ka lei hin chuah luh khawh si lai ti kha van chim kan duh. Khi a caan tein ṭial ko khi caan a rauhnak ding ah ka van than ti lai lo. Sia cun hika ah hin si si lei in nithum zan pum kong siseh hika ah hin CE kan director thawng than ding ka van sawm ta lai. Tampi kan lawm. Caan ka hmuh ve caah kai lawm. Ka van dirmi hi thawngthanh si loin sawmnak tuahtu a si lai i CE he ai pehtlaimi si loin Khrihfabu kan dihlak sinah sawmnak tuah kan duh caah ka van dirmi a si ti kha van langhter ta ka duhmi si. Le a luancia 2020 March ni 16 in kan biakinn pi cu kan duh zong duh lo zongah khar a rak si i pumhkhawmh a ngai in kan ngai hringhran. Cucun a lamkip in thazaang hmuh peng a haumi kan si caah thazaang laknak hnga dingah Khrihfabu nih a rak tuah tawnmi vialte kan khar tikah kan thinlung a rak con ngaingai. Le Bawipa nih lam a kan hruai i atu cu vaccine i chunhnak zong a zalong ngai in appointment hmanh lak hau ti loin i chunh khawh a si cang ti kha kan theih lawng si loin kan i chun pah ngawt pah cang hna tiah kan ruah caah atu thla ni 19 khan nithum nizan pumh kan rak neih tawnmi te kha i pumh ṭhan siseh tiah worship committee nih rak thanh a si. Le cucu rak ceihmi rak thanh sawmnak zong tuah lengmang a si i sihmanhsehlaw voihnih kan i pumhnak chungah minung 32 minung 27 lawng kan i pum hna i cucu a si awk a si ṭung lo ti cu kan ruat ngai. Rianṭuannak lei a vei ah ṭuanvo a latu hna nih zeitindah a ṭhat cem lai tiah khurkhua ruat i timhlamhnak fakpi neihnak a um nain thil kan van tuah taktak kan hman tawn tikah hin lungning in thil a kal kho lomi tete a um pah tawn. Cucu a bik in mipi kan i tel lo tuk caah i tel khawhnak hnga dingah thla zong kan cam, a sawm zong i sawm hna sih law ti kha saduh kan that i cu kong te cu van langhter ta ka duhmi si. Khrihfabu nih rian a ṭuannak ah hin tahchunhnak van langhter ta ka duhmi cu Mall ah zei ruangah dah kal kan duh cio kan ti si ahcun inn pakhat pi kan lut nain khaan kip ah kan duhmi thil paoh a tlam a tling. Cu tikah kan kal tikah kan lawng in kan kir bel lo. Khrihfabu zong nih rian a ṭuan tikah kan member nih kei cu rian ka ṭuan ruangah program ah kai tel kho lo tiah tel lo bakin an um sualnak hnga lo dingah Pathian nih pumh kan ser. Cucu weekday i rian a ṭuanmi paohpaoh caah khin vei ah i tel khawh a si. Weekend ah phaisa kan dawi deuh ruang maw chungkhar ca weekend ah rian kan ṭuan ruangah ai pum kho lomi hna kan um sual zongah nithum ni caan ah an i pum hrimhrim sih law ti kha kan duhmi kan thlacamnak zong a si. Le anmah lawng maw kan ti tikah Pathian thangṭhat cu kan dihlak ca a si ko caah nithum nizan zong hi pumhnak bupi nih sermi a si caah hika hmun ah an thazaang kan rak lak cio hrimhrim nak lai pumpak cio kha ai tel vemi na si i a neitu zong na si ti kha thanh kan in duh hna i a sawm zong sawm kan in duh hna. Hika hmun ah hin Khrihfabu ah Pathian nih a caan tawi tuk in kan caan ai te caah tette khaan caan kan nei lo hei ti bantuk tete zong a um hnih khat mi tete a um. Zalong te ni thum ni caan ah hin tette khaannak caan zong kan on i hi caan hrimhrim te zong a zalong tein nangmah nih Bawipa na hong thangṭhat i nangmah nih miphun caah ka hawi kan hawinu kan hawipa caah thla kan cam ve hrimhrim mi zong kha a biapi taktak mi a si. Thlacam caan zongah pastor lawng thlacam silong kan dihlak tein thlacamnak in caan kan hmang hna i rak ra ve hrimhrim hlawknak na hmu lai. Caan hmannak zongah kan nu le nih pray and worship hi kan media vei music committee vei ah timhlamhnak in kan nu le nih hechet tiah pray and worship zong kan tlaih piak. Band thu kan rak timi rual u deuh music group pawl zong nih biatak tein an kan tum piak i hlawknak a um ko ti hi kan ruah ngaingai mi a si. Cucaah cun Khrihfa member pumpak cio kan i manh caan ah Bawipa a thangṭhatmi si loin kan i manh lo caan chungah pumh program kha kan ser ve hrimhrim i pumpak cio kan i tel khawh nakhnga na thlacamnak ah rak tel ve, innchungkhar na program zongah rak tel ve law na ṭhannak a si hrimhrim lai ti kha ṭuanvo neitu dirhmun in sawm kan in duh hna. Zeitik caan paoh hi Bawipa he chawnh caan, Bawipa he pawlkomh caan, thazaang kan lak caan a simi chungah nithum nizan thengte zong a rak i tel ve. Thawngṭha chimmi zong hi pastor te pakhat nih zarhthum zarhthum in kan hman i minung lei in Bawipa kan zumhnak ah kan si khawh lonak Bawipa hmuhnak ah mi zeidah kan si timi kha Reverend Thawng Lian nih a kan cawnpiak lio si. Maizar in kan senior nih a van chawn ve lai i thisen thawng in biluat kan sinak, khamh kan sinak kha zarthum zarhhnih ah kan pehpiak lai. Cun bupi ṭhangphawhnak program he khan ai ton caah Evan Ngun Chum nih a kan pehpiak ve te lai. Cuticun kan caan hmannak zong hi ṭhangphawhnak program deuh in caan kan hmang. Na rak rat ve ahcun na lawng in na kir lai lo ti kha zumhnak in kan hmuh khawhmi a si. Kan i tel cionak lai, kan thlacamnak zong ah tel hna sih, kan program hrimhrim ah tel hna sih ti kha sawm fak ngai in duhfahnak he kan in sawm hna ti kha van langhter ka duhmi si. Tampi lunglawmhnak ka nei. sukholhnak ding caah Baibal Cathiang Bawipa nih a bia van ruat ṭhan hna seh tiah a kan duh rua tiah ka ruh ka duhmi ka van rel ta lai i ka rel chungah thla ka cam hlan ah upate nih theihter an in duhmi hna cu pakhat hlasami kha music a tumpiaktu ding he rak kai hna cu stand by in rak in dirpiak cang hna seh. Thla na cam hnu i an kai nolhmi kha cu caan a kal tuk le a si kho rua lo tiah an ruah i stand by in ka in na rak dir ve nak ding ka van theihter hmasa. I Bible ca ka van rel duhmi cu Deuteronomy a ngan pahlei nga a hme pahra in pahlei khat tiang kha a si lai. Lungtho tein nan pek lai i nan pek tik zongah nan lung chungin nan uam lai lo. Zeicahtiah hi ca hin pei Bawipa nan Pathian nih nan rian vialte le nan tuahmi vialte ah thluachuahnak an pek hna lai cu. Zeitintiah sifakmi hna cu nan ram chungah an dong bal lai lo. Cucaah hi nawlbia cu kan pek hna. Ram chung i a ummi nan unau sifak le retheimi hna cu nan kut kaupi in nan samhpiak hna lai. Kan Cathiang relmi Bawipa nih thluachuah kan pek piak ko seh. Thla ka cam lai. Hallelujah, lianngan bikmi ka Pa, na min thiang thangṭha ko seh. Tuzing caan, tuchun caan zong hi na dawtmi na fale hna na biakinn thiang chungah minung zeimawzat na kan hruaimi cungah na sinah lawmhnak bia kan chim. Hika hmun ah a ra kho lo i a ruang tampi ruangah online in a rak kan pumhpimi hna cung zongah na sinah lawmhnak bia kan chim. Kan sualnak kan ngaithiam ko, kan tlamtlin lonak cio kan ngaithiam ko. Tuzing caan ah hin kan hmuhmi chungin na thluachuahnak kan comi chungin nangmah sinah pek ṭhannak ding caah kan thinlung ah a um ciomi lam tampi in a ummi cheuhra cheukhat siseh kutput in siseh sifak retheinak caah siseh building saknak caah siseh a lam kip in kanmah le kan ruah ning cio in kan van chuahpi cang. Hi bantukin na sinah pe kho ding in thluachuah a comi hna kan simi cungah hin kan i lawm i na sinah lawmhnak bia kan chim. Tuzing caan i kan van chuahpimi zong hi a chuahpi kho loin online in mi kut in a kua i a phunphun in na sinah van chuahpimi zong an um lai ti kan zumh i ka pa cu zong cu an caah lunglawm tuk a si. Nangmah sinah pe khotu minung hna hmuh lei nakin pek lei ah thluachuah a um deuh tiah na timi thluachuah cu a cotu an si caah kan i lawm. Na sin zongah lawmhnak bia kan chim. Tuzing caan i an van chuahpimi chaw hi a thiang lomi kut in si ko lai, a thiang lomi thinlung in si ko lai. Sihmanhsehlaw nangmah sin a phak tikah cun a thiang bikmi na sinak in na cohlan i a thiang bikmi chaw ah na canter i nangmah chaw hrimhrim ah na canter nak hnga ding caah na kut cungah kan in chanh si. Hi chaw vialte siseh kan nunnak kan caan hi nangmah kut chung ap Jesuh Khrih na min in lunglawm in thla cam ka Pa Pathian. Jesuh sinah ka buainak ka ṭhum lai, ka vansan leng i. Tuzing caan ah biachim kho dingin caan ka hmuh caah kai lawm. Bawipa min ka thangṭhat. Atu high school ministry i junior kaimi Kelly Sang cu ka si. Atu kan hnuh zarh ah kan dih cang. Atu kan cawnmi chungin kai lakmi, kai ṭhathnempimi le tehte khaan tawite ka van chim lai tiah ka duh. A hmasa bik ah kan zultu sinak in khan Saya David Lian nih ZPC lei in zultu sinak discipleship kha a kan cawnpiak. Bible ca a van a hrampi ah a van hmanmi cu Matthai a ngan 28 a hme 18 in 20 tiang ka van rel lai. Jesuh nih cun a hun naih hna i vancung le vawleicung i a ummi nawl ngeihnak vialte cu pek ka si cang. Cucaah khuazakip ah va kal u law miphun vialte kha ka zultu ah va ser hna u. Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipil innak va pe hna u law ka fialmi vialte hna hi an zulh nakhnga va cawnpiak hna u. Cun hihi philh hna hlah u, nan sinah a zungzal in caan dongh tiangin ka um la, tiah a ti hna. Khakha a hrampi ahcun zumtu lawng si loin Jesuh nih a zultu le amah rianṭuan dingah a ram hi kauhter dingah khan amah nih a kan auhmi a si. Khakha kai lak cemmi si le cu ram kauhter dingah khan theitlai nun kan hau. Biakinn lei in hawikomhnak ngei i Bible pektlaih tein ruahbu tein rel hau. Cuang sungin Jesuh Khrih hi amah a ram kauhter ding caah kan thazaang a si awk a si. Pahnihnak ah phaisa hman thiamnak kong hi TC nih a kan cawnpiak. Personal finance ti zong Mirang holh in si. Amah a hrampi ahcun zeitindah stewardess phaisa hi ṭha tein kan hman khonak hi zeitindah kanmah youth nih hin college lei in siseh, leiba cham te pawl hna siseh, phaisa khawn le budget dingah zong zeitindah kar kan hlan lai, zeitindah zeidah thil herh ning si, zeitindah kan nu le kan pa zong kan bawmh kho hna la ti bantuk a kan chim. Cun atu hi siavan ṭha cu um lo, sihmanhsehlaw amah nih Friday ah hin apologetic timi a kan cawnpiak. Vawleicung ah hin zumtu tampi an um, zumhnak tampi an um, sihmanhsehlaw Khrihfa zumhnak hi a hmaanmi le a dikmi a si ti zei ruangah dah le zeitindah hihi kan prove khawhnak kha tiah a kan cawnpiak. Zeitindah kan nunnak hi kan langhter khawh la le zeitindah Jesuh hi a muisam kan ken khawhnak hnga. Basic Khrihfa zumhnak zong hi a kan cawnpiak. Zeitindah Pathian nih a kan ser, zeitindah sualnak kan hin Jesuh Khrih nih a kan luatter ti bantuk hi a kan chim. Le high school mini zong ah hin weekly ah hin Monday Bible study zong kan kal. Keimah kha tanghlei khat ka si ruangah khan Monday ah ka kal. Tuesday zong tang hra an um, Wednesday zong tang kua an um. Small group ah hin zeitindah keimah le Pathian zeitindah pehtlaihnak hi affect deuhmi ka nei khonak kha le zeitindah kai ngeih deuh khonak ti kha sia he nih a kan cawnpiak. Bible kan rel tikah context tein zeitikah dah an ṭial, ahodah nih an ṭial, zeidah a sullam si ti bantuk hi a kan cawnpiak ve. A hrampi ahcun chunglei in mah le mah i zoh i zeitindah Pathian lei in ka ṭhan la ti kha khakha sia he nih a duh cemmi si. Le tette khannak ah hin keimah kha ka kal hlan ah khan innchungkhar cu him tein cun um ko natein ka va lawi tikah nuam nuam tein le lunglawm tein khin caan cu ka va hmang kho lo. Le zeitindah something was missing khi ka rak theih le khakha U He nih high school ministry a van thawk tikah Bible study ah van ra, Friday ah van ra ka ti le ka van kal le khakha zong Pathian sinin khin lungdaihnak khi ka hmu. Ka nu le ka pa zong ṭha tein ka chawn deuh khonak kha, ka nau Megan zong ṭha tein ka chawn deuh khonak kha le thla zong ka cam tikah Bible ca zong ka rel tikah ṭha tein zeitindah Pathian nih chim a ka duh, zeitindah thla ka cam lai ti bantuk ka cawn tikah khan ka hnga ngam le tampi kai lak. Like atu zong he ka graduate cang sihmanhsehlaw tampi zong cawn ding ka nei le atu bia zong ka chimmi kho ka chim khomi he U he zong a ka chiah ruangah kai lawm tak. A ṭhami um ahcun Bawipa nih ka chuar ka pek piak ko seh. Kai lawm. Dawtnak le velngeihnak i khatmi kan Pa Pathian, Zan zan ah mithi bantukin kan it nain na Thiang Thlarau in na kan kilkawi, na kan huhphenh i tuzing khuaceu dawh dam tein kan hmuhmi cungah hin nangmah dawtnak thawng a si ti kan thei i kan i lawm tuk hringhran i na min thiang thangṭhat si ko seh. Nangmah cu a kan sertu, thluachuah a kan petu, a kan tlanhtu, nifatinte kan nunnak zongah phun zakip in damnak ṭhawnnak he lam a kan ṭhihruaitu a si ko ti a thei a hngalmi hna nih na biakinn thiang chungah ra in nangmah thangṭhatnak kannih nih kan nei hna. Maw kan Pathian, Kanmah bantuk hin hmunkhat tiah nangmah thangṭhat a duh ko nain damlonak ruangah maw pakhat khat ruangah maw a ra kho lomi mi tampi an um. A dam lomi vialte hna an caah hmasa bik ah thla kan cam. Nangmah nih si le ai tete, kaa hnih khat tete an ei khawhmi le ti le rawl kaa hnih khat te an ei khawhmi vialte cung i phuang law Annih caah damnak a si i a rauh hlan ah na biakinn thiang zongah an rak phanh khawh ve nakhnga ding caah nangmah nih zaangfah ko hna, damnak tlamtling pe hram ko hna tiah an caah thla kan cam. Culawng salun kan Pa Pathian, nangmah dawtnak thei kho loin vawleicung nuamhneihnak le phundang dang hna nih Satan tukforhnak nih a ṭemṭawnmi hna kan fa kan nau le tampi a ummi an um. Kan Pathian, nangmah nih na dawt hna i nangmah nih na kilkawi hna i nifatinte thluachuahnak na pekmi hna zong hi an theihthiam khawh ve i nangmah thangṭhat a thlum al ning, nangmah thangṭhat a nomh ning zong hi an tem ve khawh nakhnga ding caah tuchun caan ah hin an caah thla kan cam. A rauh hlan ah nangmah dawtnak an theih i na biakinn thiang te hna zong an rak fuh panh ve nakhnga ding caah hin maw Pathian kan thlacamnak aw kan theihpiak law an thinlung chungah nang rianṭuan in cawnpiaktu hong si ṭhan ko tiah zaangfah kan nawl ko. Kan Pathian hi Khrihfabu hi nangmah nih na rak sersiammi Khrihfabu a si. A hramthawk ahcun mibu fate an rak si ko sihmanhsehlaw nangmah nih nihin ni ah thluachuahnak na pek hna i bu nganpi ah na ser hna kan i lawm tuk hringhran. Rianṭuantu hna zong Pathian Bawipa nangmah nih na kawh na auhmi hna an si ti hi kan zumh. Pastor te an rianṭuannak ah cuhlan thluachuahnak na pek hna bantukin hi pin lei zongah hin thluachuahnak pe ṭhan ko hna law thlarau lei in tirawl tampi a pe khotu le vawlei lei ṭhithruainak zongah mit a deiter khotu le hna a awnter khotu hruaitu ṭha an si khawh nakhnga nangmah nih hmang ko hna. Ngandamnak ṭha zong van pe ko hna. Culawng salon Pathian Bawipa rianṭuantu dangdang hna zong an ngei ṭhan rih hna. Hi rianṭuantu dangdang hna zong hi kan rianṭuanmi hi Bawipa rian a si ti an theih i thinlung tak tein rian a ṭuan khomi an si khawh nakhnga nangmah nih an thinlung chungah hin van i phuang law damnak ṭhawnnak zong pe hram ko hna tiah an ca thla kan cam fawn. Kan Pa Pathian American ram kan rak phan tikah hin thiammi zong kan nei lo, hngalmi zong kan nei lo, sihmanhsehlaw nangmah nih lam na kan ṭhithruai, nangmah nih na kan telpi i nihin ni ahcun ca a thiam lomi hna zong pawcawmnak ah rian tete na kan pekmi cung zongah hin Pathian Bawipa kan i lawm tuk hringhran ko. Hi an rianṭuannak zongah hin an bawi le na mithmai ka tangah siseh, nangmah mithmai ka tangah siseh, rianṭuantu ṭha a dingmi na sal ṭha an si khawh nakhnga ding caah an rianṭuannak ah hin nangmah nih thluachuahnak pe hna law kei cu zumtu ka si, Pathian minung ka si, Pathian fa ka si timi hi an philh nakhnga lo cawnpiaktu zong hong si ko. Nifatin te an rianṭuannak ah motor an mawnghnak ah numan kalnak ah zuldawi hna law accident sualnak le harnak dangdang zong in luatter hram ko hna tiah an cah thla kan cam fawn. Culawng salon Pathian Bawipa kannih Laimi hna hi business te hna tuah kho kan si te hnga maw tiah kan ruah lengmang lio ah nangmah nih na kan zaangfah i small business tete hna thluachuahnak na kan pekmi cung zong ah hin kan i lawm. Hi an rianṭuanmi tete zong hi zohdawh ti le tlamtling tein phungning tein business zong an tuah khawh zungzal nakhnga nangmah nih thluachuahnak pe hna law ngandamnak ṭha zong pe hna law cuticun tlamtling tein business te hna zong an tuah khawh nakhnga ding caah nangmah kut chungah kan ap ṭhan. Kan Pathian, hi Khrihfabu hi nangmah nih na hman i na Fapa Jesuh Khrih nih khuazakip ah kal u law ka thawngṭha va chim u tiah order a rak kan pek bantukin annih zong nih hin cu order cu an theih ve i atu lio caan ah hin kan Kawlram lei ah missionary te hna zong minung paruk hmun nga ah rian an ṭuan ti hna kan theih tikah hin Pathian Bawipa hihi nangmah nih na cawnpiakmi hna le nangmah nih lam na hmuhsakmi hna an si ko ti hi kan hmuh tikah kan i lawm. Maw Pathian, kan Kawlram kan mitthlam in kan suai tikah hin hi kan missionary hna zong hi an lungre a thei ko lai. Sihmanhsehlaw Pathian Bawipa, nang humhimtu, damnak petu, hnangamnak petu va si hram law. Ka hnikhat te na thawngṭha an aupimi hi nangmah sullam neihter law, an member tete hna, zumtu thar tete hna hnangamnak petu si pinah zumlotu hna mithmuhnak zongah hi missionary pawl hna hi an hna a ngam ning le zumtu hna an hna a ngam ning nih khan cawnpiaktu ah a can i zumlotu hna caah zohchunh awk tlak an si khawh nakhnga ding caah nangmah nih hmang ko hna ti zongah an cah thla kan cam fawn. Atu hi Rakhine ram zongah filter atu ah hin tuah an i tim. Nangmah nih hi filter zong hi thluachuahnak pe hna law a rauh hlan tlamtling tein an tuah khawh i cuticun nangmah cu bawi le khamhtu na sinak sertu na sinak kha fiang tein an theih khawhnak a si. Nangmah ceunak a phurtu an can khawh nakhnga hi Rakhine ram an filter zong thluachuahnak pe hram ko hna tiah an cah thla kan cam fawn. Pathian nangmah thluachuahnak nifatin te hika ram kan hok phan tik zong ah hin kan dong lengmang i a sung bikmi fanu fapa thluachuahnak na kan pekmi cung zong ah hin kan i lawm. Tuzing caan zongah Saya Van Tha Kam Thang te hna zong nangmah nih thlua na chuah hna i fapa duhnung te mui na hmuhter hna. Kan secretary Cung hu te zong nangmah nih fanu mui na hmuhtermi hna cung zongah kan i lawm. Maw kan Pa Pathian, damnak ṭhawnnak neitu, nangmah nih kilkawi piak hna law damnak tlamtling an hmuh i a rauh hlan ah an inn an lo tang te zongah mithmai panh tein lunglawm thanuam tein an um khawh nakhnga ding caah an cah thla kan cam fawn. Kan Pathian, hi Khrihfabu cu nangmah nih na dirh i nangmah na umpi bantukin hmailei caan zongah umpi ko hna, lamṭhi hruai ko hna. Minung kan si, an pastor te zong minung an si caah an tlamtlin lonak tampi a um ko lai. Nangmah cu ṭhihruaitu le lam hmuhsaktu, an vision chungah hin nang van khumh law lam van ṭhuhruai peng nain na bia a nungmi chungah hin an kalpi khawh nakhnga maw Pathian hi Khrihfabu cu nangmah kut chungah ka ap ṭhan. Maw kan Pa Pathian, cu lawng si loin tuchun caan nangmah thawngṭha a kan chimtu ding na fapa zong a hmurka hmual neihter law cuticun kannih caah thlarau lei ah thazaang thar a kan petu a si khawh nakhnga nangmah nih hmang ko. Kan hmaizarh caan zong dam te lawm tein kan i ton ṭhan khawh nakhnga kan ṭhut kan tonak, rian kan ṭuannak, kan um kan kalnak kip cio zong kan zuldaw in thi le lonak siseh, zawtnak ṭhalo siseh, cu vialte lak zong in kan luat i na biakinn thiang ah hin lunglawm tein nangmah kan thangṭhat khawh nakhnga kan nunnak, kan caan, kan zeizong vialte nangmah kut ah ap in a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min bochan in na sinah thla kan cam, kan Pathian. Zan khat ah Bawipa vanmi Jacob sinah a lang i zan khua dei te an i pai. Jacob nih thluachuah a hal, vanmi nih min thar a sak. Israel na si a ti, si a ti. Israel cu pumsa in sakmi an si. Miphun 12 tiang an kai. Atu ah thlarau in sakmi nang le kei. Israel miphun kan si, miphun kan si. Bawipa cu thlarau a si, nifa kan sinah a um. Kan lungthin he an i pai. Zei thluachuahnak dah na hal, zum loin dah na zamtak. Ata sinah duh lo maw, na duh lo maw? Israel cu pumsa in sakmi an si. Miphun 12 tiang an kai. Atu ah thlarau in sakmi nang le kei. Israel miphun kan si, miphun kan si. Bawipa aa tongmi paoh cu Israel mi an. an si cang. Israel si na duh maw? Bawipa Thlarau he nifa nan i paih lio ah hal tuah. Israel si ve ding i si ve ding i Israel cu pumsa in sakmi an si. Miphun 12 tiang an kai. Atu atu ah thlarau in sakmi nang le kei. Israel miphun kan si, miphun kan si. Hmaisabik ah caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Tuchun caan ah hin kanmah Khrihfabu lawng si loin hmundang ka dangdang in na kan pumhpimi kan nu le kan pa le hna, kan hawikom le hna kan in hmuh hna, nan cungah kan i lawm, nan lam thluan Bawipa tu nih tluanter hram seh ti kha van chim ta kan duh. Tuchun ah kan Khrihfabu zong hi zat minung hna biakinn thiang kan i hmu kho hna i kan i lawm tuk. Pathian tu nih lam in hruai cio hna seh. Aa pum kho lomi te zong Bawipa nih lam hruai hna seh law thluachuah van luhnak pe cio ko hna seh ti chim kan duh ṭhan i caan a kan hmanpiak tu caan a kan hmanpitu vialte hna nan dihlak cung zong kan i lawm. Tunai kan fanu hika zawn na rak dirmi Sang Cer kha worship nih thlakhat ah voikhat paohpaoh hi kan fale te hika pulpit pulpit tlang thiang an kai lo hi cu a si kho deuh lo van kai ve hna sehlaw tiah kan ruah i cucaah thlakhat voikhat hi high school ministry kan fale hi caan kan pek hna i tu hi a voikhatnak kan thok a si. Damte mah cun hmaithla lei ah an peh ṭhan lai i thlakhat voikhat tein high school ministry kan fale chungin anmah nih a ṭha bik an ti dingin caan an kan hmanpi lengmang cang lai ti kha van chim ka duh. Nihin hi kan van thoknak a si. Pathian bia ka colh si. Tuchun caan ah ruah hna si tiah ka duhmi cu Obadiah a si. Obadiah cauk si i The Book of Obadiah, Obadiah minor prophet, prophet hme Obadiah cauk kha tuchun i ruah ṭi ding kai thimmi si. Rel ka duhmi kaan ka van rel colh ko lai. Obadiah Obadiah anih hi dal khat lawng um. Caang khat in caang 20 le caang khat tiang a si. Biakam hlun ah a tawi bikmi Bible cauk a si. Le relnak caang linak ka rel hmanh lai. Na umnak cu muvanlai bu tluk in sang in na bu cu arfi hna lakah khin si ko hmanh selaw khika khin kan ṭhumh ṭhiamṭhiam ko lai tiah Bawipa nih a ti. Na umnak cu khawh cun hleihnihnak na umnak cu na unau hna cu an van a chiat caah khan diriam in na um awk a si lo. Judah mi kha an rawk ni ah naa lawmh awk zong a si lo. Harnak an ton ni ah na nihsawh awk hna zong a si fawn lo. Hleinganak. Miphun vialte kha Bawipa nih bia a ceih hna lai i ni a nai cang. Edom na tuahmi kha na cungah a tlung ve lai. Na tuahmi kha na lu cungah a kir ṭhan lai. 21nak. Israel mi hna cu Zion tlang ah an kai lai i Esau tlang cu an uk lai. Cun Bawipa cu siangpahrang a si lai. Cathiang kan relmi Bawipa in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Sermon ka ngaih tikah Laimi nih YouTube kan chiahmi sermon ah Obadiah cauk sermon hi ka kawl hnik le ka hmu lo. Le anmah an chimmi pawl zong ka vai ngei lengmang tikah an timi cu mi tampi zong nih an chim. Mi tampi nih hin minor prophet, prophet a hme tete kong kan chim bak lo ti se pastor te le cawnpiaktu le phungchim pawl le evangelist pawl zong nih hin an chim tuk lomi pawl a si minor prophet he. Cu hmanh ahcun atu Obadiah he a chim i an chim tuk theng lomi, cawnpiaknak zong an chim theng lomi, phungchimnak zong an chim theng lomi, nanmah le kanmah zong nih kan rel tuk theng lomi, kan Bible ah hin um um lo hme ti zong khi kan theih tuk lomi pawl khi a si. Cu pawl deuh cu tutan ah hin ka van i thim ve i van chim ka duhmi si. Pakhatnak ah hi Obadiah cauk kong he pehtlai hin a tawinak tein a hnulei background nan theih khawhnak dingah chim ka duh. Obadiah cauk hi caṭialtu hi prophet Obadiah ti a si. Obadiah ti a sullam cu worshipper of Yahweh ti an ti. Yahweh Pathian a biatu tinak khi a si ko fawinak chim ahcun. Biakam hlun ah hin voi 11 hrawng hi a min kan hmuh. Sinain cu Obadiah timi min hi a lar ngaimi min si le Obadiah ti nan hmuh tikah maw hi prophet Obadiah hin rel lai u cih. Hi kai kan hmuhmi pawl hi prophet Obadiah hin aa khat lo an ti. Cucaah cun tahchunhnak ah thawngthawng cungcung lianlian kan i ti laimi lianlian tampi pakua pahra kan neih bantuk khin Obadiah min hi Israel mi hna nih an hman ngaimi min pakhat a si. Cucaah Biakam Hlun an voi 11 hrawng min a lang ti zong kha chim ka duh. Hihi a caan hi an chim tikah pahnih in si khawh a si an ti. BC 848 in 840 karlak hrawng ah a si kho i cun pakhat cu 627 in 586 BC ah hin a si kho tiah an ti. Hi Obadiah cauk hi caang khat te lawng lawng sorry dal khat te lawng lawng um i caang khat in caang 20 le caang khat tiang a ummi kha si. Hika ummi hi nanmah tein i zoh te ko la kan fale te pawl nih an zoh thiamnak dingah tlawmpal bawmtu ca tiah ka hei ṭialmi si le. Cucaah cun hi Obadiah hi sorry mah hi Obadiah cauk khi zeidah a sullam a si zeidah a tuanbia a si timi te kha van chim ta ka duhmi si. A pakhatnak ah hi cauk kan fiannak ding ahcun Genesis a ngan 25 ah kir a hau. Genesis a ngan 25 ah kir a hau. Genesis kan kir tikah ngan 25 kan kir tikah cun zeidah kan hmuh ti si ah 25 hlan ah khan Genesis chungah kan zoh a si ahcun Pathian nih Abraham kha a kawh. Abraham a kawh i Abraham kha fa a ngei i a fapa kha Isak a si. Isak a si i kum za reng hrawng a si tikah na fapa Isak kha ratnak ka pek lai tiah raithawinak ah a rak hal nan fiang. Mah kha Isak nih khan fa a ngeih i fa a ngeihmi cu zeidah si kan ti si ahcun Esau le Jakob an si. Esau le Jakob an si. Le mah kha Esau hi mi hmulpi si. A tak hi hmul viar a hmul a ruh ngai. Amah hi misenpi si hoi. A tak a hmul dih. Cucaah a min ah Esau an ti. Esau, Esau ti sullam cu mihmul pa tinak a si. Le Biakam Hlun an min sak pawl hi a mak ngai ka ti cu. A hmul tuk le mihmul pa an ti ko. Le mihmul pa tinak a si Esau ti sullam cu. Le khatakhan a hmul. Sihmanhsehlaw a naupa a simi Jakob tu cu mingo a si i mihmul zong a si lo, misen zong a si lo i cuticun si i an tisa rim ah a khat lo. Le mah cu a nu Rebekah nih a pawi lio hna hin a nu thlano a theih lio ah hin a pa chungah hin an i ṭhua. Cu pa veve cu an si kaw a pa chungah hin an i ṭhua i a nu nih a celh bak lo. A thlano theih kha a fak tuk i a celh bak lo i a ring deuh sual rua ti. Genesis Mah kha a celh bak lo i zeidah a nu nih tuah ti si ahcun Pathian sinah thla a cam. Bawipa zeitindah si ka thlano a fak tuk a celh bak ka celh lo i hiti ka um ding nak cha hin cun nau pawi lo i rak um hmanh kha ṭha zei bantuk hme ka cungah hin cang ti ah hin a nu Rebekah nih khan Pathian sinah thla a cam. Cu ahcun Pathian nih timi cu zei si kan ti si ahcun na pa chungah hin mi phunphun nih ai thok lai i an hon chuak veve lai i miphun ngan pipi ah an cang veve lai e ti. Sinain anmah pahnih cu an i rem lai lo, an i do te lai ti kha Pathian nih nau a rak pawi lio tein a rak chimh cang. Cu ahcun fa cu an hon nei taktak i upa deuh pa kha Esau a si, a hniang deuh pa kha Jakob a si. Le takan an ṭhang i voikhat cu a rawl ṭam tuk i a upa hi ramvaih thiammi pa a si. Ram a vai. A naupa hi saṭil le zuami a si. Inn ah a um. Voikhat cu ram a vai i a rak vai te khan a rak tlung i a rawl ṭam tuk i a naupa nih sampio a rak chuang i pe a rak chuang mi sampio a rak chuang mi kanmah lei cun buti a rak chuang mi ka rawl ṭam tuk na buti ka rak ka pe ve na sampio te ka pe ve tiah a ti tikah Jacob nih a ngiarmi cu sile birthright ti an ti i upa na sinak kha upa fa upa na sinak kha rak ka pe na ka pek lo cun na ei kho lo a ti. Cu ahcun a upa nih cun cu fa upa sinak cu caan kai tu la kan pek i lak kha ko fa upa sinak i lak kha kan ṭhen van ka pe ko hih a ti. Ai cu ti men cu ngah lo. Van le vawlei theih bak in chiatser in bia nai kam lawng lawng kan pek la ti. A upa nih kai kam kai kam. Van le vawlei theih in Pathian theih in bia kai kam. Ka pe ko cang khah. Ka upa sinak cu kan pek ti a ti. Fa upa a sinak kha a kher bak lo zei a rel lo. A zuar top. Zei ah a pawṭammi pokhimnak ca dingah chikkhat a tihal riamnak ah chikkhat a pokhimnak caah khan fa upa a sinak kha a zuar sampio khen khat ah a zuar ti kha va chim ta ka duh mi si. Kha fa upa sinak cu zeidah a si ka van langhter lai. Judah mi hna tuanbia ah fa upa paohpaoh nih cun an pa le an thih tikah ro hi double in an co. Fang thong thum a neih si ahcun fa upa nih thong hnih ai lak lai i a hniang deuh pa thong khat lawng pek si. Cucaah cun fa upa nih cun an thih tikah an nu le an pa thilri khi double let hnih in an co i a hniang pa deuh nih cun pakhat lawng lawng an co. Mah kha pakhatnak i fa upa sinak i an ngeihmi a khun i ci si right ci si. A pahnihnak ah spiritual blessing thlarau lei i thluachuah vialte kha fa upa kha pek an si. Mah kha fa upa nih a tin a comi thluachuah a si. A pathumnak ah leadership role. Chungkhur khar a pa a thiah cun fa upa bik kha an chungkhur khar sahlawh rualchan an chungkhur khar i a lu bik an hruaitu a si zungzal. Cu a thih chih le a chang deuh nih a chawn. Cucaah cun fa upa cu automatic in chungkhur khar ah lu bik a si i chungkhur khar ah nu le pa chang a si i hruaitu a si i zohkhenhtu a si i tlangtlatu a si i cu vialte sinak kha fa upa bik nih hin fa upa nih an ngeihmi a khun i a si ti kha langhter ka duh. Cucaah Jacob nih khate kha theih. Jacob nih kha kha theih caah khan fa upa fahniang a si nain fa upa sinak ro kha amah nih hin lak a duh i kha thluachuah kha ngeih a duh tinco a duh ti kha a Bible nan fiannak dingah va chim ta ka duh si. Cucaah cun fa upa na sinak kha spiritual blessing na hmuhmi kha keimah hi rak ka pe ve rak ka pe leadership role i kha promotion kha leadership role na hmuhmi hruaitu na sinak chungkhur kha rei lu bik hruaitu bik tlangtlatu bik na sinak kha rak ka pe ti kha Jacob nih a upa Esau kha Esau kha a halmi a si. Sihmanhsehlaw Esau nih cun a poi ah ruat lo hrim a cucu ro va co te nak hna le chungkhur khar i a cucu lu bik va si le hruaitu va si le leadership role va si le cun spiritual blessing te hna va si zeicah dah kai tuah lai cu fapa sinak cu van ti zok ko he ka pawṭam tuk he law law se ka pawkhimnak he a biapi deuh rak ka pe ko ti kha Esau nih a leihmi bia a si ti kha nan fiannak ding a chim ka duh si. Mah cu nih cun nangmah le keimah kan nunnak zong a langhter. Hrin a pakhatnak hrin a simi na pum na mihring sinak nih hin a pakhatnak i a chiah zungzalmi cu na tihal riamnak na pawkhimnak a si peng. Na pawkhimnak a si peng. A, a, vawlei i i dawhnak si maw minṭhatnak, minthannak, lianngannak, vawlei i i nuamhnak, or diriamnak, mit diriamnak, taksa diriamnak hi a pakhatnak ah chiah zungzal i cu dang ti lo cu spiritual blessing thlarau lei rocotu sinak cu zeihmanh ah a rel tuk lo. Thih hnu i zungzal i a kal dingmi Pathian sin i a pha dingmi thlarau kong hi hi upa pa nangmah pa chungah hin upa le ngakchia um le mu Paul nih a chim bantuk khan zei ah a rel lo ee. Sihmanhsehlaw a hniang pa Thiang Thlarau in Thlarau hrin ṭhan a si cangmi nangmah le keimah chung i ummi kan chung ummi thlarau nih cun biapi a ruahmi kha lenglei tisa ti le rawl pawkhimnak men a si lo zungzal Pathian he umtinak le thluachuah tu hi biapi deuh i kan chung i thlarau nih a hlam taktakmi le a ngiarmi a si ti kha kan chung kanmah pumpak cio kan nun zong ah van langhter ta ka duhmi si. Cucaah cun Esau nih cun zeihmanh ah a rel lo caah khan a zorh ko. Kha tikah a hon um i caan saupi a kal a kal a kal i Genesis dal 20 le dal sarihnak kan hmuh tikah cun a ti Jacob cu sorry Isak cu a tar tuk cang i a mit kha khua a hmu ti lo i kha ka fale thluachuah kan pe cang hna lai hi Esau, nang cu fa upa na si caah fa upa na si man thluachuah vialte kan pe cang lai hi. Ramlak ah va kal law sa va kap law special in buti sanpiauh maw van chum law mah cucu ka pe law ka ei lai le khim tein thluachuah kan pek lai a ti. Cucu a pa nih fa upa a pek dingmi ro kha kan pek lai tiah a ti. Sihmanhsehlaw nan i chinchiah dingmi cu a luan ciami dal 20 le dal nganak lio ah a naupa sin a rak zuar diam cang mah kha. Sampio kheng khat a rak zuar diam cang. Amah nih cun ai theih ti lo. A pa zong nih a thei lo. Cu le cangka cun a nu nih a theih i phundang ka chim si ahcun a zuar cang khah ti kha a nu nih a theih caw. Kha tikah khan a naupa kha angki a hmulpi an van hrukter i a van ra i a pa nih thluachuahnak a pek. Maw Jacob, nangmah cu van le vawlei a sertu Pathian nih hin thluachuahnak in pe seh law na u na nau vialte lakah hin cungnung bik ah nangmah hin na cang lai i na nau le na u le vialte hna le cingla rualchan salawh rualchan vialte hna nih hin an in biak lai, an in rianh lai, na tangah an um lai ti kha thluachuahnak a van pek thluahmah ko. A van pek thluahmah i cu a naupa nih cun thluachuah cu a hun co i a upa cu rak rat tikah ka pa ka lawi cang hi a se na naupa nih a ka hlen ne mu a ti. Na naupa nih mu a ka hlen a ti. A pelte tal ti lo maw ti si van i seng deuh ko hi tlawmpal te tal cu a ne nawi tal sual ti ti si la van i seng ko zei te maw hnan van te hnik lo van ka pe ko hnik van ti pa nih a um ti bak lo ti sen ci zong si ti lo a ruang cu a rak zuar diam cang. Kha khate kha tuan bia si mah kha history historical background nan fiannak ding caah khan tlawmpal te van chim ta ka duh. Cu le cangka cun Pathian nih Jacob cu thluachuahnak a pek i Jacob nih fa 12 a neih hna i cu fa 12 cu atu i Judah kan timi Israel mi kan ti le bang mi hna phun kha miphun phun 12 an chuak i mah cu hna sin cun mi khamhtu Messiah kan Bawipa Jesuh Khrih zong kha a hon chuak i David siangpahrang te hna kan timi vialte kha a hong chuak i nihin Israel kan ti lengmang mi hi cu Jacob fale pawl cu an hon si. Zeicahtiah a upa nih sanpioh kheng khat ah thluachuah vialte a zuar dih cang. Te kha tuanbia van langhter ta ka. Cu ve bantukin Pathian nih a biakam bantukin a nupa chung um lio ah nangmah zong cu miphun nganpi na ser na si lai tiah i vei kha Esau kha ti. Esau cu cuka le cangka a min va rel u law Esau kha a min ah Edom tiah a auh. Maw Bible nih dal 20 le dal sarihnak Genesis 27 ah khan cuti fa upa sinak ro a zuar i sanpio kheng khat a thlen le cangka khan Edom tiah a auh. Cu caan Esau min cu Edom a si. Le Edom kan timi cu Esau nih cun fa a van ngei ve ciammam i te le fa hon ngei ciammam i miphun nganpi an cang ve. Hika lei Jacob zong nih cun fa ngei miphun nganpi an cang ve. Nihin Obadiah tuni kan relmi Obadiah chan a phak ahhin cun kumpi kum thong kha hrawng a phan i miphun nganpi pahnih an cang i khuaruahhar in u le nau a si ko nain ai do i ai rem lo i ai ṭhuam i miphun ah an hun cang ti kha hihi vun fianter ta ka duh si. Jacob nih ka upa ka hlen ah ka theih cang caah hin ti la zam le a pu Laban sinah va zam i a vai thup kum 14 chung a rak kir tikah a ka thah sual lai ti i phunphun lemnak a tuah that lo. Sihmanhsehlaw Jacob a thi. Esau a thih tikah an fale pawl, an tule pawl kha kha hna chan ah khan cun an i rem ti lo. A bik in Esau nih hin a rem ti lo. A naupa Jacob kha a duh in a duh ti lo i a rem ti lo i thah ding le nawn ding lawng kha le a phunphun a cungah thil ṭhalo a tuah i cucaah cun Pathian nih hi BC hi chan ah atu Obadiah hi chan ah hin a auhmi cu Obadiah prophet va kal Edom Esau i a upa maw a upa hi sorry Jacob i a upa Esau hi dan ka tat lai va chim a ti tu i caang khatnak in caang 20 caang khat tiang a hon chimmi kha a hong si ti kha ka hmun ah hin pahnihnak ah van chim ta ka duhmi si kha. Voi cu Edom kan timi Esau cu Edom an umnak cu khika kha si. Kha van zoh ta hmanh u law. An umnak khua khi mah khi khi khua a si i an umnak khi khuaruahhar lungpang cung bak ah khua a sami an si. Hi lungpang cung an ṭhut an dir ruangah hin zapi zara nih ahohmanh nih an tu kho hna lo. Zapi zaran in tu kho na lo a tang minung a bupi in kalnak khi highway lampi a si i cuka highway kha anmah nih an control i Mah cu highway a pawngkam i ram a kalmi paohpaoh highway a kalmi paohpaoh kha tax an ngunkhuai an lak hna i highway tax bak in an paw ai cawmmi an si i hika highway dah ti lo cu lamdang um lo caah annih caah cun a zungzal in income um peng highway um chung paoh cu an kal chung paoh cu tangka tor le chen an ngah peng i cuti bak cun a paw ai cawmmi lung cungah khua a sa i lung lakah khua a sa i cuticun a ṭhu a dirmi an si ti kha an khuam tining nan fiannak dingah tlang cung a par palik ah vabu bantukin inn ai sak i cuticun hi an umnak kha an khua kong kha tlawmpal te van langhter ka duh. A cunglei i a senmi zawn te khi Judah ram kan timi cun a cung deuh kan Israel timi um i a tang i a engmi pawl khi Edom kan timi pi a hong si ti kha nan fiannak ah langhter ta ka van duhmi si. Kha a chungah kal cang si law a pakhatnak ah caang khatnak in caang linak tiang kha kan zoh a si ahcun caang khatnak in caang linak tiang kan zoh a si ahcun Edom Edom i a lungput kha ai phorhlawtnak kong kan hmuh khawh. Pakhatnak Pathian nih Edom rampi a hrawknak ruang cu ai phorhlawtnak le a ruamkainak ruangah hin Pathian nih a thlak ti kha pakhatnak ah van langhter ka duhmi si. Pakhatnak a chimmi cu hihi a si. A rel cu ka rel ti lai lo keimah nih ka deuh ka ti lai i a pian ka van in piah te hna lai. Pakhatnak ah a chimmi cu Pakhatnak ah a chimmi cu ya caang khat in caang li caang kua tiang ah ka van cover chih lai i lung in sermi ralhruang a ngei i ka ralhruang nih hin a ka, a ka himter tiah na ti. Tlang sangpi lung in sakmi cungah khua ka sa na ti. Muvanlai nih van ah bu bantukin sangpi ah a ser i cu bantuk nai ser. Vancung arfi bantukin phak khawh lonak hmun ah khin na um. Ka rum na ti. Chaw le va tampi ka ngei na ti. Keimah he a ṭangṭimi minung tam tuk ram tam tuk keimah he kan ṭang tiah na ti. Ka fim ko, ka thiam ko, thil ka hngal, theihnak in theihnak ka hngal, ka fim tiah nai ti. Cucaah cun nai phorhlaw, nai seichiah, cu bantuk in nai phorhlawtnak nih cun a ping ah an hruai. Pali in pakua tiang kha kha chung mi kha a tawinak tein ka van chim. An sining zoh tak tikah an rum khe, an rum, chaw le va tampi an nei. An sining zoh tikah an fim, mifim tampi a nei hna, mithiam tampi a ngei hna. Cathiam mifim tampi a ngei, a rum zong a rum fawn. Ralkap hriamnam tampi a ngei, ralkap ṭhawngṭhawng ai ngeih fawn. A umnak le security a ṭha tuk. Zapi zara vanlawng zong um lo, bom zong um lo, mekpi zong um lo i zapi zara nih tuk khawhmi dirhmun ah an dir lo i cucaah Edom hi kumpi kum a thong zoh in a hmunh venak i a ṭhawn venak khuaruahhar i a lianhngan venak kha a si ti kha hika zawn hmun ah van chim ta ka duh mi si. Cucaah cun amah zong nih cun zeitindah ti ti si ahcun amah zong nih cun aa phorhlaw. Sorry, ka PowerPoint color vei a sen ka tuah caah si rua ka ti. A lang kho lo. Le cucaah cun aa phorhlaw. Ezekiel a ngan pakul le pariat a hme hlei sarih hlei kua kan zoh a si ahcun Lucifer kong kan hmuh. Lucifer atu i Satan kan timi a hlan ahcun a min ah hin Lucifer tiah kawh a si. Hi Lucifer hi Pathian nih hin sui man sung lawngte phun tampi in a rak ṭamhmi a si. Cucaah cun vancung ah khin vanmi vialte hna lakah cungnung bik a si i a dawh zong aa dawh bikmi, a fim zong a fim bikmi a si i sui le lungvar in aa ṭamh dih hna i khuaruahhar in aa dawhmi a si i business a tuahnak ah hin vancungmi pawl business zong rian, rian an rak ṭuan ve. Cuti rian an ṭuannak ah a hlawh a tlingmi Lucifer a si. Min zong Deirel arficeu morning star tiah Deirel arficeu tiah a min zong rak sak i rak thangṭhatmi Lucifer a rak si. Sihmanhsehlaw cu Lucifer cu a ti. Sihmanhsehlaw cu Lucifer cu aa phorhlaw. A fimnak ruang ai phorhlaw. A rumnak ruang ai phorhlaw. Business a tuahmi a awng min tuk caah ai phorhlaw. A donghnak ah zeidah ai timh ti si ahcun Pathian hmanh kha lonh a duh i Pathian tluk si kha aa tim a ti. Cucaah cun Pathian a thin a hang i Lucifer cu a lak i van in van le vawlei karah a thlak i amah he a party he zungzal in zungzal a mit ti lomi hell chungah thlak dingin Pathian nih dan a tat i a thlak ti kha kan hmuh khawh mi si. Satan lungput cu tunai ka chimmi kha si. A fimnak kha phorhlawtnak ah hman. A rumnak kha i phorhlawtnak ah hman. A ngaihchia vialte kha phorhlawtnak ah hman. A hmun ṭhatnak vialte, a security a zeizong vialte, a ṭhatnak vialte, a chawva vialte kha i phorhlawtnak ah hman i cucaah cu phorhlawtnak nih cun a ping ah bialter i Pathian a thinhung i dan a tatnak a si ti kha langhter ka duh. Sihmanhsehlaw kan Bawipa Jesuh Khrih a sinak tu cu zeitindah a si ti si ahcun Filipi a ngan pahnih a hme pangan 11 kan si kan zoh a si ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih Pathian cu e a ti. Pathian sinak kha a ngeimi a si ko nain cu Pathian sinak a ngeimi hmanh cu hman ai tim lo a ti. Hramhram in cu awk ah rel lo i cu vialte cu ca kaltak i sal sinak tu kha ai lak e ti. Vawlei ah ra i cawrawinak kuang chung a niam bikmi cawrawinak kuang ah a chuak i a fakmi mi Calvary vailam cungah a thi e. Cucaah cun kan ralpa Satan nih a lungput cu phorhlawtnak, ruamkainak, hetchet le maw keimah i tinak kha hetchet le maw a um i sihmanhsehlaw Jesuh Khrih Pathian lungput tu cu phorhlawtnak si loin toidornak i toidornak tu kha a ngei a ti. Cucaah Satan cu min ṭhat le min san ai timh caah a ngeih ciami hmanh kha chuh dih a si i thlak a si. Sihmanhsehlaw kan Bawipa Jesuh Khrih cu a ngeih ciami hmanh a kaltak caah Pathian nih min vialte lakah min cungnung bik Jesuh timi min cungnung bik kha Pathian nih a pek i a ti. Mah cu min cungnung bik thangṭhatnak ding ahcun vawlei tang i ummi si hna seh, vawlei cung i ummi si hna seh, van i ummi si hna seh, an khup an i bil lai i cu kan Bawipa Jesuh Khrih cu upatnak an pek lai, thangṭhatnak an pek lai i an biak lai ti Bawipa min thangṭhat si ko seh. Edom zong cu na lungput hi nai phorhlawt caah hin keimah hrimhrim nih kan thlak lai. U le nau hna, phungthluk bia ngan 16 a hme 18 ah phorhlawtnak nih hin rawhnak rawhnak a chuahpi, a kalpi tawnmi uanthlarnak lungthin nih hin tluknak ah a hruai tawn hna. Kannih zong, Laimi zong, kannih Khrihfabu zong Pathian nih a kan zaangfah i American kan phak tikah hin cathiam tampi kan in ngeih hna. Holhthiam tampi kan in ngeih hna. Mifim tampi kan in neih hna. Business a tuah kho tampi kan in neih hna. Mirum tampi hawi tluk i kan rum lo hmanh ah kanmah community level cun a nung kho ah Bawipa nih tampi thluachuahnak a kan hrawm. Fanu fapa ṭha ṭha hna an kan pek hna. Kan rianṭuan te a tlamtling, inn le lo ṭha te, motor ṭha te kan van i ngeih thluahmah hna tikah hin kan lung a puam sual lai ti hi ruah lo awk ṭha lo hi kong ah pehtlaih in. Kan lung a puam sual i kan i uah sual i zomhtaihnak le mah le mah i hlorhnak hi kan hman sual a si ahcun ahohmanh nih an in do lai lo, Pathian nih an thlak colh lai, an kan thlak dih lai. Pastor kan sinak te hna, Bible siang kan kainak te hna, doctor kan sinak te hna, mifim kan sinak te hna, khua chungah upa kan sinak te hna, community leader kan sinak te hna, kan position te hna, hi mi nih an kan tlaihchannak te hna, thawng chim a thiam tuk kan tinak te hna, ani cu evangelist Pathian mi hman seh kan tinak te hna hi kanmah phorhlawtnak ca si lo, Pathian sunpar le ngannak ca a si awk si. Edom hi zeidang ruang a si lo. A fimnak bak kha, a rumnak bak kha, a ṭhawnnak bak kha ai phorhlawt pi bak ve, ai phorhlawt rualrual Pathian nih keimah hrimhrim nih kan thlak lai. Lo cikcek Bawipa nih a hrawh cik. Zei ruangah Pathian sinak the nature of God timi Pathian sinak ah hin phorhlawtnak timi le ruamkainak a kai bak lai kalh mi si. A duh bak i a duh lomi si, a nunnak nih a cohlan khawhmi si lo. Cucaah phorhlawtnak ruamkainak ti mi zei va rel lonak mi va nehsawhnak te hna hi Satan sinak chung bak i a rami lawng te a si. Cu bantuk sinak chung a rami si caah Pathian nih cu bantuk minung hna cu a hrawk bak ko hna, a thlak piak thluahmah hna ti kha kan hmuh khawhmi si. Zumtu nun cu Khrih i a ngeihmi lungput kha nung hna seh ti hi Pathian nih a duhmi a si ti kha ka hmun ah pakhatnak a chim ka duh. Cucaah nan rel tikah dal khatnak in dal linak chung kan hmuhmi cu Edom ai phorhlawt ruangah Bawipa nih a ṭhumh, dan a tat i a hrawh, a thlak ti kha pakhatnak dingah kan i ken dingah chim ka duh. A pahnihnak ah chim ka duh ṭhanmi cu zeidah si ti si ahcun Edom sualnak a si. Hika zawn te hi nan ca ai hlat tuk lai caah a rel har kho men i Edom sualnak a si. A timi cu kha ka van rel hmanh lai u. A rel tein ka van rel hmanh lai. Hi zawn hi biapi ngai si. A pahnihnak ah a chimmi cu hi si. Pahnihnak pahranak ka rel lai. Nangmah nih na unau a simi Jakob tefa kha na ramh hna i na thah hna caah nangmah cu zungzal in hrawh le ningzahnak pek na si lai. Ral nih an kutka kha an baoh hna i an chawva vialte kha an lak i Jerusalem khua kha camcawhfung khi in an i cheu an i cheuh ni ah khan nang cu na dir sawsawh ko i annih he khan lungkhat in nan um. Na unau hna cu an van a chiat caah khan diriam in na um awk a si lo. Judah mi kha an rawh ni ah naa lawmh awk zong a si lo. Harnak an ton ni ah na nihsawh awk hna zong a si fawn lo. Ka mi hna cu an rawhral ni ah khan an chawva va lak awk le an temhinnak kha nang rak lawmhpi awkah an khua chungah khan na rak luh awk a si lo. Zaam, zaam aa timi hna thah awk ah khan lamton lamtonnak hmun ah khan na rak dir awk a si lo i an har ni ah khan an ral hna kut chungah khan na rak chanh hna awk a si lo tiah Bawipa nih a ti. Na nau a simi Jacob cu Israel miphun cu ral tampi nih kan nu Habakkuk lio a chim cang kha ral tampi nih an tuk cang hna ka ti kha ral tampi nih an tuk an den hna i Babylon cozah zong nih a tuk a den i Rom zong nih an tuk hna i a kammi pawl zong nih an tuk an den hna. Israel cu ral nei peng in an ṭhuat tik hna khan Edom an tanglei um ma upa nih cun a zoh sawsawh hna te hetchat le maw ti ral nih an tuk an den an ṭhuat cuahmah lio hna khan pakhat hmanh ai theihter duh lo i a zoh sawhsawh hna. Cun ai thawh ṭhan i ti zekhati an tuk cuahmah lio ah khan nai thawh riangmang an ngeih ciami an thil an ri hmanh kha refugee an zaam cu an tuk hna lo an khua an chuah tak lai an an chuah tak lai refugee an zaam cu mah cu an zaam lio ah khan na lut le nang cu an khua i ummi an ngeihmi thil ri vialte ka lo ko na fir nai lak dih hna e ti. Cu lawng si lo, atu a dotu ral an ral he khan a thli tein hnatlaknak nan ngei i an lei ah na ṭang a ti. Na nau lei ah ṭang loin nai thaw riangmang le kha bantuk i a hremtu hna pawl sin tu ah khan na ṭang ee a ti. Cun na unau hna vanchiat i an ton lio ah khan dahawh nai thawh le nai lunghmuih i cei hna seh na ti, i awi hna seh na ti, na di a riam, na mirh, nai lawm a ti. Na unau hna harnak an ton lio i mi nih an tuk an den cuahmah lio hna, an thah cuahmah lio i na mirh i i cei ko hna seh tiah na i awi ko hna seh tiah na ti na ti awk a si lo a ti. Harnak an ton tikah na nih sawh salam hna ti. Ka mi hna ral i an tuk cuahmah lio hna, an zaam lio, refugee an ti lio ah khan umnak na rak pe hna lo, dornak zong na pe hna lo i na sin i rat ai timi hmanh kha lam in na rak bawh hna i ra hlah u, kan khua lut hlah u, hika tiva ramri cun nan ra kho lo tiah ramri in na rak donh hna i refugee pawl kha na cohlang duh hna lo ee. Cu lawng si lo, dalan na si ti tuchan holh cun a ka cung ca khi ka tang cang ka zoh hmanh u. Dalan na si. Nai thawh riangmang le a zami kan luatnak ding ca ti ral chung a thli ti a zami pawl kha report na tuah hna ti caw. Atu mi pawl ralkap sinah khan ralkap sin hei te ko si aw fawinak in misual pawl ralkap sinah khan dalan na si, sungṭho na si hi. Report na tuah hna ti. Thei na tuh bantuk na cung a tlung dih lai. Zei ruangah dah na u na nau hna hi tluk i harnak an ton lio i tuk le den le than ton cuahmah lio i zeihmanh bawm lo te dai te na um khawh ee? Zeitindah na le nai pei sawi na zoh khawh hna ti na vai thawri le i cei hna seh na ti. Luka ngan pahra a hme pa 25 37 kha Samaria miṭha pa kan hmuh. Jerusalem in Jericho khua ah mipa pakhat khua la tlawng i misual damian nih an tuk an den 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 i an thah i lamkam an hlonh. A thi cu a rak thi tak lo. Mah cu lio ah cun tlangbawi pa kha a ra i a zoh i a a ti i a kal tak. Levi pa ra a zoh i a a ti i a kal tak. Sihmanhsehlaw Samaria miṭha pa cu a ra i a hmuh le oh bawmh pei ho hi a ti le a zuan hnawh. An dihlak an i khatmi cu aho si an thei cio lo. Sihmanhsehlaw Samaria miṭha pa nih cun a zuan hnawh i a kuh i chiti a lak i vei vei a thlop thlop i cun a kalpi. Ahodah inn paṭha a si? Samaria miṭha pa tiah an leh. Cu bantuk cun va nung ve u ti kha Bawi Jesuh Khrih a kan cawnpiak na si. Cu lio ah cun mi zeidah misual ti si ahcun Levi mipa le Judah mipa kha misual an si a ti. Zei ruangah dah an sual? Zei sualnak hmanh an tuah lo. Sinain an sualmi cu bawmh a hau komi daite an ummi kha Bawipa nih sual a phawt hna. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Bawmh a hau komi misual mi hrokhrol pawl nih duhtawk i an den i an thah cuahmah lio hna ah khan nang dai tein na um i zeitindah na um khawh? Cucaah cun nangmah cu sual kan phawt tiah Edom kha Pathian nih a timi si. Mi sungh le zatlaknak kha caan ṭha nai lak riangmang le an thil kha hetchat le mo na fir na lak i miak lawng na ruah. Mi sipuai tlak lio ah nang cu na rak nuam tuk an sipuai tlak nak kha nang na ca van ṭhat ah cang le na rak nuam tuk. Nai nuam awk a si lo. Midang ralkap khi ka mi hna hetchat na maw tiah vanchiatnak an ton tikah hin na nih sawh awk hna zong si lo. Mai ka rel tikah hin keimah zong hi thazaang ka ngah tuk mi cu kan kanmah cio zong ka si ko lai. Nan si cio kho men nan Facebook ah ma nan status ah ma mi pakhat an thih tikah misual pa dantat a si tikah pakhat khat a can tikah i awi seh hei ti bantuk i cei seh ti bantuk aya kai lawm tuk ah cu hna pawl cu minung cu zat an thi le cei hna seh ka ti ti bantuk kha kan chim cio tawn rua tiah ka ruah. Bible hi ka zawn te kan zoh a si ahcun na ral hna nih Judah mi pawl na an tuk an den hna i an thah lio ah khan Edom na sualnak cu na lung a awi nai nuam na mirh i cei hna seh na ti ti kha si khi ti hin na um awk a si lo tiah khan a ti. Pathian hi upat lo awk a rak ṭhat lonak cu minung cu kan i nuam ngai kho men tak cu mu pakhat pa nih vom hi ka lai ua tuk lai chok lamang a thlak sual la kek kan ti le an inn pa pawl an nom ning he khuaruahhar an man ti le kai ti duhmi cu zei na si ka chim duhmi cu Pathian nih cun a fale cu kan ral hmanh khi harnak an ton lio an tluk rih hmanh ah khin vai lawmh i an harnak an ton lio vai cei hna seh ti lungput va ngai ka Bawipa nih a kan duh piak mi si lo. Bawipa nih dan a tatmi hna cu amah rian si ko. Nangmah i awi hna seh, i cei hna seh na timi lungput kha Pathian hrim nih a duh lo tu nai kha. Zei ruang ah ti ahcun Bawipa nih zeidah a timhpiak mi hna si kan thei lo u le nau hna. Cucaah khakha a chimmi a si. Cun ai thawh ṭhan i misual mi pawl luatnak ding caah kan thi kan zam lai maw tiah an kal tikah refugee nan zam tikah na rak cohlang duh hna lo. American hi keimah ka ruah ning ah e kei politician zong ka si lo e American hi thluachuahnak a dong ko lai ti ka zumh pengnak cu refugee tampi hi a kan cohlan i an kan zohkhenh i himnak a kan pek i an kan bawmh an kan zuan hnawh tikah hin hi Bible nih kan zoh si ahcun refugee a zammi pawl hna Edom na cohlang duh hna lo le ramri na kham hna le na luhter duh hna lo le harnak na pek hna cucaah cun nang cu sual kan phawt a ti bak. A ngaingai takte ti lo ahcun na cohlan hna awk a si. Sungṭho dalan pawl zong nan um awk a si lo. Hi bantuk himnak i an luat la ti an zam lian nan i thaw riangmang le ralkap sinah report lo ko nan pek hna le nan ning hman zak lo maw? Hi bantuk nan um awk a si lo ti kha Edom a sik bak hna. Ka rel tikah hin nai hrawnghrang boruak a cangmi he hin ka van pe tam tikah thazaang ka ngah hringhran asa a rak si tak ka te ka ti. U le nau hna, hihi Pathian nih a chimmi a si. Cucaah kanmah zong kan u kan nau kan rem tuk lomi hna zong minung cu mirem lo hi hmangmi kan si tawn hna i kan rem tuk lomi hna sipuai hna an tlak thluahmah hna khin maw i lawm tuk lai ci u aw. Mirhzuai hna nan mitkuh hna thaw sual lai ci u. Kan pawngkam minung hna an van sungh ruahmah hna, kan hawi kan i rem lo ngang mi an fanu le an fapa hna an van sungh zatlaknak an van ton hna khin maw a je cu ngai ci ta ka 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 hlawhtling ti phun hna maw kan um lo ding a biapi tuk la. Kha bantuk lungput kha fih a nung tukmi lungput Bawipa nih a duh lo takmi a si. An tonmi kong a tong ve ko hna seh, anmah le Pathian nih zeitindah an ca khua khan kan thei lo. Sihmanhsehlaw kan nih zumtu cu kan ral cung hmanh ah nan ral va daw hna u tiah Jesuh le bang cun kan cawnpiak i a dawtmi na dawt khawh lo tal ah khin diriam ngai cun kan um awk a si rua lai lo hi ti hi hika Bible cun a kan cawnpiakmi a si ti kha langhter ka van duh tami a si. Kha mah khakha tunai i ka chimmi pahra in 14 karlak i Edom a sualnak a si. Cucaah pakhatnak cu Edom aa phorhlawt ruangnak ah thlak a si. A pahnihnak cu Edom a sualnak ruangah Bawipa nih dan a hon tat lai. Panganak pakuanak ah panganak in pakuanak ka chim hmanh lai. Panganak in pakuanak ah hin cu Edom cu dan a tat zeitindah dan a tat kan ti si ahcun zeitluk hmanh in va ṭhawng law keimah nih kan doh lai keimah hrimhrim nih kan thlak lai a ti. Nangmah cu caang hnihnak ah a si hihi nangmah cu a ngan ngaingai na rak si nain tu cu kan hmetter cang lai ti. Zeitluk sang hmanh ah khin va um law va ṭhu law va dir law tlangpar ah mupi bantukin inn vai sak hmanh law na umnak in kan thlak ṭhiamṭhiam lai ti. Na rak rum ngai mifir nih cun inn i thil an fir tikah an duhmi te lawng kha an lak lai mifir nih nan rat tikah khin an duhmi te kha dong kawl cu kem kilo khan la thlu lem lo cu mifir nih inn i an rat tikah thil an fir tikah an duhmi an lak sihmanhsehlaw kei cu ti mifir pawl ka thlah hna lai i an duhmi lawng si la lo na ngeihmi vialte hi an duhmi vialte an i lak dih pinah na ngeihmi a tangmi hi nangmah hman awk um lo dingin an hrawh pat lai cu tiang cun kan ṭheh pat lai ee ti Nangmah lei i a ṭangṭimi nai bochan taktakmi pawl, ee, cu ram, cu ram, cu ram pawl ka lei ah a ṭangti na ruahmi vialte, an ṭangṭimi vialte kha tapung ah an cang viar lai. Spy ah an cang dih lai i nangmah tu kha an in hrawh lai. An lung ka merter dih hna lai i nangmah lei ṭang nemam cu nangmah hrawktu lila an cang dih te lai ee. Na fimnak, na ṭhawnnak kha an i thawh lai i, hiah Edom, ka fim ngai na ti ṭung, ka thiam ngai na ti ṭung, ka hngal ngai na ti ṭung, ka ṭhawng ngai na ti ṭung. Hiah na ṭhawnnak vialte khoika dah um? Maw Samson, na ṭhawnnak vialte khoika dah um? Chuah ne ca, na ral nih an in kulh dih cang hi te tiah an ti bantuk khin ee te. Na ṭhawnnak vialte hi pakhat hmanh hman awk um ti lai lo tiah. Caang 18nak ah Esau tiah a langhter cang atu cu Edom te ti loin Esau na chungkhar na tufa cingla rualchan vialte cu favai bantukin an zuang dih lai i facang mei nih a kangh bantukin an lo dih lai. Na tefa vialte hi ahohmanh a nungmi an ti lai lo. Mah cu tlawmpal ahcun zeidah cang ka ti si ahcun Habakuk sinah Pathian nih bia a chim ve hoi lo. Wasalo Micah Micah sinah Pathian nih a langhtermi ṭhan cu Esau cu ka huat i Jakob cu ka dawt a ti. Kha Bible kha nan rel lengmang lai. Esau cu ka huat i Jakob cu ka dawt a ti. Esau cu mizei Edom kan timi kha si. Zei ruangah kha bantuk in aa phorhlawmi pa le kha bantuk in sualnak thil ṭhalo a tuahmi mipa kha unau an si hmanh ah ka huat i sihmanhsehlaw Jakob cu ka dawt a ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Khakha a pathumnak i Edom sin i Bawipa nih dan a tatmi cu a si. A palinak ah 15 in 17nak kan zoh a si ahcun zeidah kan hmu ṭhan ti si ahcun miphun dang vialte nanmah zong hi ralring u. Edom nih a tuahmi thil vialte hi i chinchiah u. Edom bantukin nan sual sual ahcun, Edom bantukin nan lungput a puam sual ahcun, Edom bantukin nan nuncan nan ziaza thil sual thil ṭhalo nan tuah a si ahcun nan dihlak in nan rawk dih cikcek lai i Edom ka hrawhmi nak fak in nanmah hi kan hrawh hna lai ee. Miphun dang vialte hna zong hi i ralring u tiah Edom kha cawnpiaknak ah miphun dang vialte hna a hon hmanmi kha hika zawn hmun ah kan hmuh khawhmi a si ti kha chim ka duhmi si. Kha hika zawn te hi Bible ca kan chim lengmang tikah nanmah ca buhu tu ta bantuk ah cang seh ti ka duhmi te a um. Kan Bible ca ah Pathian nih minung a ser, miphun vialte an kar dih, miphun vialte Bawipa nih a dawt hna. A si kun ah ziadah Israel mi hi ramdang ah sal an tan lengmang hnga? Mi sal an tan tikah zei ruangah Israel mi pawl hi sal an tan lengmang i hrem an ton lengmang hnga pakhatnak. A pahnihnak ah ziah ramdang mi pawl zong cu Pathian nih a dawt ko hna ahcun ziah an sungh lengmang hnga an ral in. Hlan lio cu zeidah cang ka ti si ahcun Biakam Hlun ahcun ral an rak i tu tawn. Ral an rak i tuk tawn ah hin Pathian le Pathian kha an zuamter hna. Israel nih a tei siat aw Israel Pathian hi hei a ṭhawngmi Pathian an si hi ti kha an theih. Pin lei pa nih a tei si law pin lei pa he pei a ṭhawngmi Pathian an si hi ti bantuk kha an theih tawn. Cucaah cun ral an i tuk tikah hin voi tampi Pathian nih Israel mi pawl teinak a pek hna cu Israel Pathian hi a ṭhawngmi Pathian a nungmi Pathian a si ti hi hngal hna seh ti a duh caah Israel hmangin teinak hmangin Pathian nih miphun dang hna sinah thawngṭha a chim a phuanmi a si ti kha pakhatnak a chim ka duh. A pahnihnak sunghnak an ton tikah Egypt ram ah kum 4 le kum 30 chung sal an tang i Goshen timi ram ah cun harnak phun hra tlun lio ah pakhat te hmanh pakhat te hmanh harnak an tong lo. Cu lio ah cun Pharaoh hi Egypt ram i kan Pathian a si tiah an ti. Pharaoh hi kan Pathian si an ti sihmanhsehlaw cu lio ah cun Moses nih Israel mi vialte hna Egypt ram in a hon chuahpi hna i khuaruahhar lianngan rili sen te pawl a van tan i cun thihnak vialte fater thihnak vialte ti bantuk muihnak ti bantuk harnak a tong a um tikah kha vialte kha Moses hmang in cu vialte khuaruahhar cu Pathian a hon tuah tikah aw Faro nakin Moses a Pathian he a ngan deuh hi Moses Pathian he a nungmi a ṭhawngmi a si ti kha khaka sal an tan lio ah khan Egypt mi nih Pathian ṭhawnnak an hmuhnak ah a cang ti ka langhter ka duh. Cu khawh cun kan kal rih a si ahcun zeidah kan hmuh ti si ahcun Samuel cauk kan zoh a si ahcun Samuel cauk ah zeidah kan hmuh khawh kan ti si ahcun Samuel cauk ah khan zeidah kan hmuh ti si ahcun Philistine mi le Israel mi nih tu biakam kuang an lak. Biakam kuang an lak i cu biakam kuang an lak tikah Temple of Dragon timi Dragon timi Philistine an pathian sinah an chiah i zan ah a kut a bul a lu a tlong. A thaizan ah an chiah ṭhan i ai teng i a lu a kuai a pum a kuai dih. Philistine pawl i an pathian si. Cu ahcun Philistine pawl nih an timi zeidah an ti ti si eh kan Pathian nakin Israel Pathian a ngan deuh ai. Cucaah cun hi Israel Pathian hi hika zawn ah hin kan chia ngam lai lo tiah an ti ti kha. Sorry. Kan chia ngam lai lo an ti ti kha kan hmuh khawhmi a si. Culawng cu si lo. Babylon cozah nih Israel mi pawl kha a lak hna i kumpi kum 70 a kalpi hna. Mah cu a kalpi hna Daniel le hawi le Shadrach, Meshach, Abednego te pawl kong kan hmuh. Kum 70 an kal i sal an tan lio ah khan Nebuchadnezzar siangpahrang pa nih milem a tuah. Cu milem cu nan biak dih lai ti an bia duh lo. Cu tikah cun meiphu chungah Pathian aa lang. Cu tikah Nebuchadnezzar nih a van hmuh tikah a van chuah hna tikah a timi cu Alo! Nebuchadnezzar keimah hi Pathian si loin keimah nak i a rak ngan deuhmi Pathian he a um hi ti kha Babylon vialte nih an theih i Nebuchadnezzar siangpahrang pa zong nih hi hna i an biakmi Pathian hi a nungmi Pathian a si tiah vawleicung thanh thawng a thanh ee tiah a ti. Cucaah biakam hlun ah Israel mi pawl sal an va tan tikah khin sal an tannak chung khin Pathian a nungmi Pathian zeitluk in dah a ṭhawn a ngan ti khi va hmu hna seh ti a duh caah phundang ka chim si ahcun va piangthar hna seh ti a duh caah Israel mi kha sal chung ah a tanter lengmang ve hna cu. Cun kamkhat lei in Israel mi an nuncan ziaza a ṭhalomi vialte kha an i remhnak zong ah cang seh law keimah an ka hmuhnak ah cang seh ti a duh caah khan cu pahnih timhmi he cun Pathian nih hin ral a tukpi lengmang mi hna a si. Cucaah Pathian nih miphun dang a sunghter hna tikah miphun dang khi hlo dih i cihmi dih i lainawn ai timhmi si loin zum lotu Pathian a bia lomi miphun nih Pathian a um ko ti an hmuhnak hnga ding caah kha thil a cantermi a si ti zong kha ka hmun ah hin van chim ka duh tami a si. Ha panganak donghnak lei panganak ah van chim ka duhmi cu hihi si. Israel mi hna cungah Pathian dawtnak. Mah cu le cangka cun cu tu i ka timi Edom cu hetset maw tiah Pathian nih dan a tat dih hnuah a van i mer ṭhan i maw ka dawtmi Israel hna voi tampi sal ah nan tang sihmanhsehlaw keimah nih kan chuah ṭhan hna lai. Atu ah hin kan chuah ṭhan hna lai i Edom nih a ngeihmi vawlei vialte, Edom nih a ngeihmi ram vialte, Edom nih a ngeihmi rumnak vialte a dihlak in nanmah kan pek ṭhan hna lai ti. A hlan i an in tukmi hna, an in denmi hna vialte atu cu nan luat dih cang lai i keimah hrimhrim nih nanmah hi kan khamh hna lai i kan tlenh hna lai i nanmah hi thluachuah kan pek ṭhan hna lai i tiah Judah mi pawl kha Pathian nih thluachuahnak a pek hna. Pathian mi fale hna, voi tampi kan ṭah caan um tak, kan fum caan um tak, kan thisen a chuah caan um, kan nunnak a liam caan um. Sihmanhsehlaw Pathian nih khati men khan va dong seh ti ai timi si bal lo. Cucaah cun a mi a fale mi hna kan hrum kan ai tikah hin amah lila nih hin a kan hnemh. Amah lila nih a kan men ṭhan. Amah lila nih a kan damter. Amah lila nih hin ṭhawnnak a kan pek ṭhan. A mi Judah mi pawl sal an tang lengmang nain Bawipa nih sal tannak nan tuanbia donhter bal lo. Luatnak a pek peng hna i Pathian nih thluachuahnak a pek hna tutan zongah Edom kut chungin nan luat lai i nanmah tu hi uktu le rocotu nan si lai ti kha hika zawn ah hin Pathian nih bia a kamhmi a si u le nau hna. Nangmah le keimah zong hi Satan nih kan nunnak a kan tuk, zawtnak in a kan tuk, sifahnak santlaihlonak a kan tuk, mui sewa phun zakip in a kan tuk, kanmah tein a tei kho kan si lo, kanmah tein a ai tung mer kho kan si lo, kan dam lo, kan tlu, kan thi lai ma kan nung lai ma kan ti, kan chungkhur khar a kek, nu le va i pehtlaihnak a kek a rawk, fanu le fapa kan i pehtlaihnak a kek a rawk dih i kanmah tein a ser kho kan si ti lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih a dawtmi a fale hna kannih cu ruahchannak kan pek, nan donghnak si lai lo ti. Kan thawh ṭhan hna lai, nan nung ṭhan lai i nan ṭhawng ṭhan lai. Habakuk nih maw Bawipa, zei ruangah me ka chim cang kha kan hnu ah hitin kan ton ne, dai tein um ko, zum lo tu hna an ṭhawn ṭhuam ahcun kan nih vial hitin kan ton ko a ti lio ah Habakuk zumhnak in lungsau tein hngak ko. Bawipa ka ra lai, kan tlenh hna lai, kan khamh hna lai kan titu Pathian a si. Nangmah zong na nunnak ah Satan nih phunphun an tuk an dem ve men lai. Nu le va nan karlak ah a rawk kho men. Fanu fapa pehtlaihnak a rawk kho men. Na fale nan chungkhur khar a rawk ral kho men. Sihmanhsehlaw na lungdong hlah. Pathian nih amah hrimhrim nih aan tlenh te lai. Israel mi vialte na an lawng in a thiter thai hna lo. A ra i amah nih a khamh. Kan ram zong hi Bawipa nih a kan zoh sawh lai lo ti kei cu ka zumh bak ko. Bawipa nih hin tutan hi a caan a si ti lai tiah ka zumh ko. Cucaah cun kan ram zong hi a damter ṭhan te lai i mikip nih hin taksa thinlung thlarau ah luatnak kan hmuhnak a ser hrimhrim lai ti kei ka zumh bak mi si. Zeicahtiah dinnak a ṭanhtu Pathian a si. A bia a let bal lo. Tutan zong ah a bia a liat lo. Cun tlawmpal ah Edom cu an ci i miti nihin ah hin Edom timi miphun va kawl u la pakhat zong nan hmu ti lai lo. Sihmanhsehlaw Israel cu va rel u law vawleicung khuazakip ah American ram zong ah kemkik lo ah Israel miphun an an khat. Thlarau in hrinmi Abraham tefa nangmah le keimah kan si rih. Catluk cun a biakam a fekmi pa Pathian nih hin a khamh hna, an khamh ve lai ti kha chim ka duh. A donghnak pakul le pakhatnak zawn te khi a chimmi si si. A donghnak pakul le pakhatnak zawn a chimmi te zei a si? Mah hihi kum thong khat pennak salai ti zongah cheukhat nih an ti. Kha kha cu vom ko seh premillennial, postmillennial, amillennial ti an ti hna i kha pawl an hmuh ning ah khat cio lo. Sihmanhsehlaw khat dihmi, a dihlak aa khatmi cu Jesuh Khrih hi mikhamtu pa Pathian nih a kan pekmi a si. Maw Judah mi hna, nanmah siangpahrang kan pek hna lai i keimah hi Zion tlang in ka ra lai i keimah hi nanmah an uktu hna le an khamhtu hna le zungzal le an umpitu ding hna ka si. Jesuh Khrih hi zungzal kan siangpahrang si, a kan uktu Pathian a si. Hi pa hruainak tang le hi pa lam hruainak tang kan um chung paoh cu kan him zungzal lai. Hi pa tang i kan um paoh ahcun kan him lai. David nih kum 40 chung a uk lio hna ral an nei lo. Jesuh Khrih tang i kan um paohpaoh a si ahcun u le nau hna amah nih dakaw an kan teipiak ko. A phunphun in na cang tawn sihmanhsehlaw donghnak teinak a kan hrawm ti cu amah zungzal a si. Jesuh Khrih hi a kan uktu a si, a kan tlanhtu a si, a kan khamhtu kan Pathian Messiah. Israel mi hna nan Messiah, nan Pathian a si. Vawleicung mi vialte hna nan Pathian a si, kan Pathian a si ti a ra dingmi siangpahrang kong kha a kan cawnpiakmi si. Cucaah tutan kan chimmi nih hin phorhlawtnak Bawipa nih a duh lo. Pahnihnak, kan sualnak vialte, sualnak kan tuahmi vialte kan tuah ning tein dantat an si. Kannih zumtu mi vialte hna kan cung a tlungmi vialte Bawipa nih kan zoh sawh lo, ruahchannak ngei ko usih. Jesuh Khrih hi kan siangpahrang, a kan khamhtu kan Pathian Messiah a si ti kha chim ka duhmi si. Tampi lunglawmhnak ka nei. Ṭhami um sile Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Hruaitu kha rak chuak chung ko law. Tuchun sangai in caan a kan hman piaktu nan cungah lunglawmhnak tampi ka nei. Cun zapi ca thla kan campiaktu Reverend Nawl Ling Cung zong khan hleice in lawmhnak tampi kan nei. Cun thawngṭha biatak a kan chimtu Pastor John Zatleng cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Zarkhat chung member dihlak ngakchia bik upa bik kan nunnak Bawipa nih kan kilveng selaw hmaizarh zongah Bawipa nih caan a kan onh si le hika hmun ah amah kan thangṭhat ṭi cio hna lai. Donghnak hla, thangṭhatnak hla 323 kan sak dih in senior pastor thluachuah peknak kan caan kan donghter te lai. Tampi ka lawm. Kan zate dir ko Pathian ram sak dir na si. Lungtuai in ka um lai lo. Kan Pa kan Pathian a kan dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngeihnak le Thiang Thlarau lamhruainak le dirkamhnak cu a tlang thiang ah ra i thangṭhatnak ai hrawmmi u le nau kan dihlak cungah siseh, lamhlat in lai pin a kan hrawmtu u le nau nan dihlak cungah siseh, atu le zungzal in hmun camcin ko seh. Amen.